O lea ua alasoa'i le fetu tofaitoa, ma ua totogo ae malama o taulelei ae tafesilafa'i ai le ao. O le soifua manuia lea e pine ai, aua o lo o soifua le Atua e pule aoao. Ua ia momoli mai lo outou soifua mai faigata o le po ua mavae, lele ua folau i le galu taimane le malu o lenei taeao fou. Tatou toe feiloai manuia i le toe amataina o le tatou galuega o lenei tausaga fou i le lona 3 aso o Ianuari lona aso 2, 2023. Alofa mai le Atua i le tatou folauga umi i lenei tausaga, ia ua liitia mea uma i le faatasi mai o Lona Agaga Paia. Ua tuvaga figota, ae pese fiafia ai le livaliva. Faafeiloai atu ai le polokalame a le Maleifua mai Samoa i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao matagofie. Faafeiloai foi i le susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa Viiga o le Atua, lau susuga Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Lau susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Tausaga. Susuga i le Faafeagaiga ia Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Auata Matafaeono ma le faletua ia Katenari, paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo faapelepele i Samoa, Lana Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo. Aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le atunuu o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Woods Salele ma le faletua aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu, lagolagoina le tautua Samoa. Aemaise le tapuaiga a matua matutua i laoa ma maota, le ao sinasina si o tatou atunuu, malo le onosai. Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, tina matua ia Ailini Tipa Ropeti good morning, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega Miti Edwards, tina matua ia Olele Matapula, Trish Lemusu Muaulelei Leota ma le aiga, pea foi le tama ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Tina matua ia Telesia Sekolatika, good morning Telesia, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Sovale ma le nofo a alo, Susuga ia Papaliitele Muagututia Punaolo Tago, Siliua Vaasila, tama ia Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuatele Ili Faasootau ma le faletua ia Mataa, Alofi Pole Patuu ma le faletua ia Viena, good morning. Pea foi Faletagoai Forani Swan ma le faletua ia Feao Taito, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Pitone, Tauvao Esekia, pea foi ia Tauvao Uepi ia ma le tina ia Sita Sione, good morning. Taatiti Moki Siota, pea foi Mati Malagaoma, Siatagaia ma le tausi, Lori ma le aiga, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Faanaea Upolevavau Waii ma le tina ia Faamalu Waii, good morning. Maria Akiau, pea foi Vaitovi Filemoni ma le aiga. Motu Elia, Afioga ia Fatialofa Pouvi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula. Vui Nikolau Ofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Pea foi Fafagu Lealamisa, ia malo lava le malaga manuia Fafagu. Paula Banks, Solomona Solomona, Pule Lealofi, malo soifua manuia i lau susuga Felise Tautolo, pea foi le faletua ma le nofo a alo, lau Fili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, faamanuia le Atua i galuega o lenei tausaga, aemaise foi faamanuia le Atua i pisinisi. Olomanu Usini ma le faletua, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Freton, good morning. Sioni Seloti Ese pea foi Tupuola, Papaoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Muafiti Ufiufi Finau, Livingstone Auelua, Piuiva, le Afioga i le faletua ia Julia Moli, good morning Julia, Manusina Bert Joseph ma le group a Tamahamo, RJS, pea foi le fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito, ia ma le tausi ia Luatimu Tito, Toalima Pope ma le afioga ia Faiainua Pope, morning Noa, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blakelock, Tina matua ia Silulu Elia, Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, good morning. Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le tausi, Faigafa Misikei Eneliko, faapea foi Laupepa Niupeleti, Sauila Sepulona Faigafa, Susuga ia Peni Aneta ma le faletua, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Lofipo Siamoa Peilua ma le tausi ia Rosita, Tina matua ia Pepe Siitia Epa, good morning. Seumalo Fereti Fuga, good morning. Toa Niko ma le faletua ia Folorina, Tiosa Faatonu Niumata, pea foi Atalina Patiole Staoa, Maumau Salafa, Toatele Viko ma Sauoo Viko, Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa Malau Brown, ma Soemisa Lolane ma Faaolioli, Tilesa Maka, Toa Mataio, Mafuta Maiavao i Savai'i, Manuia Faigamalologa ma Tafaoga i Samoa, Sunrise Tower, Afioga ia Toesulusulu Gaugatao Maati ma le Faletua ia Faaumu Elive, Misa ma Laau ma le Faletua ia Situila, Nanai Faumuina, Leana le Tupufia faapea foi le Faletua ia Moananu. Good morning. Sione Mauga ma le Faletua ia Eloisa Samoa Haitang, Taofiga Fuimaono ma le Faletua ia Diane, Taua Amituanai Fesili ma le Faletua ia Lisi Amituanai, pea foi Lucy Pautalo Seualuga ma le Faletua ia Maliumai, Taueetia Taafua ma le tausi ia Roini, Tapua'i le Fau ma le tausi ia Pepa, Loto and Dorothy Ioane Taoa, pea foi Eseta Tamala, good morning. Le Afioga ia Lolo Matauama ma le Faletua ia Gafo Sefulu Pauli, Talione Vitale ma le Faletua ia Caroline, Ross Tuiletufuga, aemaise foi Faumuina Pouesi Tagilima ma le Faletua ia Tania. Tina matua ia Sinao le Vaiana, good morning. Uliuli Tavai ma le aiga, good morning. Pea foi Lifaloa Afa ma le aiga. Fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina. Ia, faamanuia le Atua i tafaoga i na atunuu Tupai. Pea foi ia Malulupe ma le faletua, Sailivao ma le faletua ia Peresitene, le fetalaiga ia Ulugia Seupule, ia faapea foi ia le tama matua ia Seiuli, Seiuli Alii Lagolago Mafuta mai i Niu Sila, aemaise le paia o le tatou au aiga e pei ona masani ai, ua le o maua foi o outou suafa i lenei taeao, a o lo o mafuta mai. Agaga faaaloalo le Maota Samoa, viiga o le Atua e faafeiloai atu ia te outou uma i lenei taeao fou. Malo le onosai, malo foi le soifua manuia, aemaise i latou o e le fiafia i le tatou polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. O le tausaga fou lenei tausaga. Ia, talosia ia ia maua e outou se loto fou mai lenei tausaga fou. Ia, luga o le api o foliga, faafetai le mafuta mai. Afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvaohilo, manaia tele lau saasaa lau Afioga Tuifaasisina. Ia, malo lava le soifua manuia. Pea foi ia le uso ia Faalua Keaula, talofa lava lau susuga Ainuu faapea le Afioga Toleafoa ia ma le susuga ia Mike, pea le aiga HRPP, talofa lava. Tupuanai Herbert Nonu, faamanuia atu le tausaga fou i la lua afioga i lenei taeao fou, alofa, ia faafetai tele. Tupuanai Herbert Nonu, faafetai tele le mafuta mai. Arieta Safitu, faafetai mo faamanuiaga. Tuifaasisina Perkin Tauvaohilo, Happy New Year. Mafuta mai luga o le auala i Savaii, o lea ua oo mai i Palauli Sisifo. Ia malo lava, manaia foi evaga o le aso. Manuia foi le Afioga Tuifaasisina faapea foi le tou au aiga mo tafaoga i a o ia mafuta ai pea i Samoa. Fetalaiga ia Asiata Tuimauga, faafetai tele le mafuta mai. Luka Paulo, faafetai tele le mafuta mai foi. Ia, o Joe Lui, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua lenei taeao fou, lenei tausaga fou, manuia le polokalame, faafetai. Isapela Iese, soifua manuia le tou afioga mamalu Maota Samoa, viiga o le Atua. Faatalofa atu ma faamanuia atu le tausaga fou. Tai le auaunaga o tou afioga ua mavae 2022, faafetai foi le onosai ma faamalolosi i le galuega le faigofie, ae malosi lava lo outou faalagolago ma faatuatua i lo tatou Tama Faalelogi, mafua ai ona faaauau pea galuega e pei ona i ai nei. Faamanuia tele le Atua i le galuega o feagai ai, aemaise lava Lona upu folafola, alofa atu ma atu matou Waikato, Niu Sila. Tai tele lava Isapela Iese, tai mo faamanuiaga ma le tapuaiga, manuia foi lou aso. Pea foi Venise Arieta Tamapua Faaita, tausaga fou manuia, maota o viiga o le Atua, ana tatalo, ia aemaise foi lagolagoina HRPP e ala i le Blue Heart and my best Josia Leau, faafetai tele mo le tapuaiga. Piuiva, good morning beautiful Maota o Viiga, happy 2023, faafetai tele lava Piuiva. Mai Samoa, sending love, manuia le tausaga fou i le mamalu ma le paia o le polokalame matagofie, talofa, talofa lava, faafetai. Filomena Mulipola, good morning Ainuu, happy new year, faafetai uia foi lou aso. Tiosa Faatonu Niumata, morning lau Afioga Toleafoa ma le faletua lalelei Ainuu, blue heart, manuia le polokalame, nei taeao fou alofa atu, lagolagoina pea le tatou HRPP Luka Paulo, faafetai tele lava le mafuta mai Timu, Auvaa Tito, talofa and good morning beautiful Tausala Toleafoa Mike, talofa Toleafoa Oso Atatanoa, manuia le polokalame o lenei taeao fou, faafetai tele. Tuala Maria Blakelock, Happy New Year, Tausala faapea le Tapaau Faasisina, Susuga ia Mike, manuia le polokalame alofa atu. Heni Uelese, good morning Ainuu, Toleafoa, Mike, Atanoa, Happy New Year, malo le usu i nei tausaga, i nei taeao matagofie. Le Alii faamanuia le Atua i lua afioga, God bless. Alofa atu Blue Heart ia ma talosaga faafetai. Lofi tulouna faatalofa atu Ainuu faapea le afioga i Toleafoa Mike ma Atanoa aemaise le mamalu polokalame atoa. Faamanuia atu tausaga fou ia mau uia le polokalame o lenei aso faafetai tele. Angela Masoe taeao manuia lau afioga Toleafoa ma Atanoa ma le tausala Ainuu le Maota o Viiga o le Atua God bless you all. Manuia le polokalame lenei taeao faapea le susuga ia Mike. Happy New Year mafuta mai Melepone faafetai. Mokesita Lotomau Malo soifua i lua afioga mamalu manuia le polokalame lea e eva atu i Brisbane God bless faafetai. Ia, o Mauai, ah, Timu Auvaa Tito Tausala o lo o moli mai le alofaaga o Tautaimalii, Peneueta, Jacinta ma Alisa mai Melepone mo outou, mo oulua ma le polokalame faafetai tele lava Timu, Limu Fonoti, morning malo soifua manuia ia oulua le tausala, Afioga ia Toleafoa, and your team staff faafetai. Na, Nati, faletua ia Nati L. Howard, Nati Leaupepe Howard, manuia lava tausaga fou lau Afioga i le faletua Nati, soifua manuia Samoa, Viiga o le Atua, lua sa seelua, Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Faletua Tausala Ainuu ma le Susuga ia Mike, manuia le polokalame alofa tele atu, Happy New Year, lots of love from Nati Leaupepe Taito Howard Suoka, faafetai tele lau Afioga i le Faletua, manuia foi lenei aso, faamanuia le Atua i pisinisi, Selesa Iefata, Happy New Year i lau susuga Ainuu ma le Afioga Toleafoa ma le Inisinia ia Mike. Faatalofa atu i lenei taeao fou, ua le mafuta atu, o lea faatoa foi mai le malaga o lenei aiga mai Samoa. Se i toe tuutuu i lalo. O lo o manuia mea uma i si o tatou atunuu, faamanuia le Atua i le polokalame, faafetai. Malo le malaga manuia. Luka Paulo, talofa supporters a le HRPP, especially le afioga ia Toleafoa ma le Tausala Ainuu, Mike ma Ataatanoa, manuia le polokalame, faafetai. Fuga Olo, good morning beautiful team. Ia faafetai Fuga, manuia foi lenei aso. Selesa Iefata, ia malo lava le malaga manuia ia te oe. Ia, ta Toleafoa, ia o le matou autusitusi na o lenei taeao, le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, lenei tausaga fou, tatou toe amata foi galuega faasalalau pei ona masani ai i luga o peau ma galugalu o le ea. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga Sa Tunumafono, talaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill nei. A o tusitusi o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta, malo lava le onosai Toleafoa. Ia, toe amata foi lenei galuega, e le se galuega faigofie, ia ae talitonu faigofie mea uma ona o le tapuaiga a le mamalu o le atunuu, susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise le ao sinasina o si o tatou atunuu i tama ma tina matutua, laveloa o Samoa o e o lo o taputapuaia faiva Maota Samoa, viiga o le Atua, malo soifua Toleafoa. Malo foi soifua ma le lagi e ma ainuu i lenei foi taeao matagofie i le aso 3 o Ianuari 2023. Ia e fou foi i le faalogologo foi le 2023 sa tatou taumafai ma tatou pepese mai ia te o taimi, ia lea ua tatou tu laueleele i le 2023. Ua uma atu le 2022, ia toatele lava le tou vasega e faalogologo atu foi i lena itu o le vai. Faamalo foi lea foi ua uma ona e faatalofa i le tupu ma ee o le tatou mafutaga i taeao taitasi, aemaise lava lenei taeao, taeao muamua lenei o le tatou polokalame ia, mai lenei masina o Ianuari. Ia, o le matou vasega o faatalofa mai susuga ia Solomona Solomona, ia faapea foi Lilo Fotomanu, soifua manuia le matagofie lenei taeao, faatalofa atu i le Tapuafaasina Toleafoa, le tausala i le Maota, ia faapea foi ia le susuga ia Mike Matatanote Sa, aemaise paaga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, malo le soifua, Pulasi Mauala le afioga i le Faletua, talofa manuia le Toleafoa ma le tausala i Nuu, ia Atatanoa Mike, faapea foi paaga masani, faamanuia i le auaunaga, faapea foi ona faapitoa i le afioga i le Taitai Sili ma le Faletua, Afioga i le Sui Taitai, ia ma le Hero ma le mamalu o le HRPP ma le au lagolago uma. Faafetai lau Afioga i le Faletua o Pulasi, faapea foi faamanuia mai foi le Afioga ia Lilo Fotomanu, ia manuia lava le tausaga fou ia te oulua le Tapaau Faasina faapea Inuu, faapea foi ia Mike Atanoa. Malo lava le onosai i le faataunuuina o tatou polokalame. Ia faatalofa mai foi ia le taupou ia Miti Edwards, good morning, Toleafoa Inuu ma Tatanoa Mike, manuia lava le tatou polokalame from Melbourne, nongo toe taunuu Miti i Melbourne, ia faapea foi Revelation 14, ou te fiafia te faatalofa atu Toleafoa, faapea foi le tausala, polokalame, le susuga ia Inuu, faapea foi le uso ia Mike, Happy New Year, faafetai Revelation, ia Happy New Year to Taitai Sili ma le HRPP, o le matou mafutaga lena nei taeao matagofie Inuu, faafetai lava mo le avanoa. Malo, ia, viia le Atua, lea ua tatou taufai fefaatalofaai ma luga o ni tatou alaata pei ona masani ai nei taeao Toleafoa. Moe. Ia, e tasi lava le matou sui lea ua ou tuu atua i le vaaloa. I. Lea la ua le toe faalogologo mai la ua alu, alu ua ou na ou tau fai atu i ai se tala. Ia ou faapea, ah, maumau ai fua le tatou polokalame lea la ua avatu. Ioe. E foi lele Toleafoa, o le taeao e sao lava le tala. E na ona sui lava o numera, a o tagata, a o le tagata tuai lava. Le mafai ona fou. Ia ma foi o, ona o le, o le fiafiaga foi lena o, o mea faapenei, a, ia lelei foi tatou malamalama i nai mea laiti faapenei. O le fiafiaga lena ia o le, o le alii lalolagi. E whina le, e oso mai tonu i lea mea, ia sau laia lea, ia fai mai se mea whina le kau, ia vaavaai mai la lea ma se isi o tatou ua ago atu ai, ia na te i lava lea ua ma, a, ia o si uso la na, po o si tuafafine na, ia la ua ma. Faapena le faiga o le taaloga i nuu. Na la ua te i au vaai atu, o le matua leaga mai ia o lea o lo te faatalofa atu foi i le matua masani lea vaai atu e leai ma se isi o le a. Ua sui foi le 2003 ma sui foi ma le tausala o le polokalame. Pei o le tulaga lena i nuu, la ua galo le vaega lea, ua sui, a, ua sui foi. E maumau lava se taimi se i oka e mense ai ia, ia, ia latou. Pau lava le mea i ai o le, o le mea sili ona tiga ai tagata nei nuu, o le mea lea o le leai o se te fai atu i se tala, na uma lea o le pisa, a. Ioe. E na alu tiga ai lava lenei aso atoa, a. Ia seiloga la foi koe alu koe sonu lana maka pulepule viga le act mai o ia o le Maota o Samoa viga le Atua, ia faatoa mafai foi lea ona anamaia atu. Taimi nei, e le toe anamaia e tatou le pola e motu i tua. Pei o le fesoasoani atu lena i lena tagata, faafetai foi ua ae se tofa Ainuu. Ia, faafetai foi ia Katarina Apoi, talofa lau Afioga Toleafoa ma le tausala ia Ainuu. Nei taeao fou, viia le Alii, faamanuia atu le taeao fou i lenei taeao, manuia lava le galuega o lenei tausaga, faamanuia atu le Atua mo le polokalame i lenei aso, alofa tele atu mai Aukilani, Niu Sila, faafetai. tapuaiga ma le lagolagoina pea o le tatou HRPP Nasnath, tatou taufai faamalo i lenei aso fou o le tausaga fou. Manuia tele le polokalame, faafetai. Filomena, good morning Toleafoa and Michael, happy new year. Pea foi ia Vinesa, ia Venise Arieta Tamapua, ia, ma le faamanuia mai o le tausaga fou. Talitonu Toleafoa o le a tatou o i se viiga o le Atua, ia a o le i mai le tatou malu taeao. Mike, ia, mai se viiga o le Atua tatou te feiloai ai ma le tatou au faafogafoga. Iesu, o te tuʻu. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua pei ona outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese a Tauaso pei ona outou faafofoga mai i latou siufofoga matagofie ma le malu i lenei taeao fou. Ia, manaia foi ia viiviiga o le pese. O lau foi na tautinoga i le Atua i le amataina o lenei tausaga fou, ia o a au nei mo oe. Maimau fua le taimi e te ita ai fua oe ia i le isi tagata, ia ae ave oe ia mo le Atua ina ia faamanuia mai le Atua ia te oe ma lau taumafaiga o lenei tausaga 2023. Ese la le mea e tau o le ita, ese la le mea e tau o le lotoleaga, ese foi le mea e tau o le faamalamalama, ese foi le mea e tau o le taufaaleaga, ese foi le mea e tau o le faamalamalamaina o mea o lo o tutupu, o le a tupu tau tupu, ma o mea o lo o tutupu e faaono lepetia ai faigamalaga faaletausaga a le tagata ma le isi tagata, aemaise lava le tatou faigamalo o lo o i ai nei. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai tele lava Inu mo le avanoa. Ia o le aso nei o le aso 3 o Ianuari 2023, ia o le tatou polokalame masani o le malu faaleagaga i taeao aua foi tama ma tina matutua aemaise foi le au faafofoga. Ia o le tatou auaunaga masani mai le la tausaga e oo mai lenei tausaga. O le tatou ulutala la mo le aso nei, ia malamalama ona malamalama ai lea. Ia malamalama ona malamalama ai lea. O le tatou Tusi Faitau la, e maua mai foi i le Kenese, o lona mataupu muamua, a o le fuaiupu muamua e faagata mai i le 5, e faapupula atu ai le tatou ulutala, ia malamalama ona malamalama ai lea. Faamolemole Ainuu, pe mafai ona fofoga mai le Afioga Paia i le Atua. Le Kenese, lona mataupu muamua, o le fuaiupu muamua faagata mai i le fuaiupu e 5, faamolemole. Na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Sa soona nunumi le lalolagi ma ua gaogao. Sa ufitia foi le moana i le pouliuli. Na fegaoioiai foi le agaga o le Atua i le fogatai. Ua fetalai mai le Atua, ia malamalama, ona malamalama ai lea. Ua silasila atu le Atua i le malamalama ua lelei, ona tuueseese ai lea e le Atua o le malamalama ma le pouliuli. Ua faaigoa e le Atua le malamalama o le ao, a ua faaigoa e ia le pouliuli o le po. O le afiafi ma le taeao o le uluai aso lea. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lona Afioga, aua foi le faafofogaaga o Lona nuu i lenei taeao. Ua fai mai, ua faaigoa e le Atua le malamalama o le ao, a ua faaigoa e le le po. Ua faaigoa le pouliuli o le po. O le afiafi ma le taeao o le uluai aso lea. O le tatou manatu aoao, fai mai, aua le faalafia le mea moni. Aua le faalafia le mea moni. O le tatou manatu aoao lena. Ia, tatou faatalofa foi e pei ona masani ai, tupu ma ee o le tatou atunuu, le tatou polokalame masani lenei, ia, o lea ua tatou aulia mai le tausaga fou. Malo lava le soifua laulelei ma le lagi e mama i susuga i faafeagaiga, ia ma outou faletua, faapea foi tupu ma ee o le au aosinasina, tama ma tina matutua, uso ma tuafafine ia Keriso le mamalu ma le paia maualuga o le au faafofoga, aemaise le loaloa o paaga masani o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Maleifua maia i fanuga lelei i le uluai masina o lenei tausaga fou 2023. E muai faamalulu atu foi Samoa, ia e leai se manatu o le Maota Samoa e toe aoaia e lapuaa tamafaiga, pe toe aoaia foi le matapia le manaia. O le naunautaiga o le Maota Samoa Viiga o le Atua, e fai ia, e fai ia ma vae ma lima o le faaolataga faapei ona Ia foai mai Lona Alo pele mo i tatou. Ia avea foi le Maota o Samoa ma se tasi o ana auaunaga faatauvaa mo Lona finagalo alofa iā Samoa ma le lalolagi. O le faamanatu ma le tatalogo pea o tatou tagata ina ia aua ne i galo le Atua e ana Samoa. O le tatou Tusi Faitau o le tala i le fuafuaga o le lalolagi i le amataga O le manatu foi, po o manatua foi Samoa, e le mafai ona fausia se fale e aunoa ma sona ata. E le mafai ona fausia se fale e aunoa ma sona ata. Na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi ina ua uma ona faataatia le ata. E pei foi o le ata na tusia ma ave e le Atua iā Noa i le fausiaina lea o le vaa e 300 kiupita lona umi, e 50 kiupita lona lautele, e 30 kiupita lona maualuga. E le i faia faafuaveta e le Atua Samoa, sa fai ma le silafia lelei e le Atua Samoa. Mafua ona taua nai tulaga nei e tau faamalamalama ai e tatou le tatou faasoa po o le tatou fetufaai i le agaga o le Atua i lenei taeao e ala i Lana Afioga Paia le Atua. Fai mai o le uluai taimi o le aso, o le afiafi po o le po. E finagalo le Atua ina ia maua e le tagata le malosi atoatoa e galue ai pe a oo mai le ao. Ua tuanai le pōuliuli. O le malologa a le tagata i le pō, e toe galue ai lava le tino ia toe faaleleia ma toe fonofono mea o lo o faaletonu i le tino o le tagata. A oo mai loa la le ao po o le malamalama o le aso, ua maua le malosi o le tagata e faatino ona tiute. A maleifua mai la tagata, ua maleifua mai i le taeao. Ua uma ona saunia e le Atua le ao po o le malamalama e faatino ai loa ona tiute. O se faatofalaiga lena e tau faamalamalama ai le tatou malu taeao. O le vaega muamua, na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Sa soona nunumi le lalolagi ma ua gaogao. Sa ufitia foi le moana i le pouliuli. Ne fegaoia'i foi le agaga o le Atua i le fogatai. Ua fetalai mai le Atua ia malamalama ona malamalama ai lea. Ua silasila atu le Atua i le malamalama ua lelei, ona tuueseese ai lea e le Atua le malamalama ma le pouliuli. Ua faaigoa e le Atua le malamalama o le ao, a ua faaigoa le pouliuli o le po. O le afiafi ma le taeao o le uluai aso lea. Moni. O lea, o le a otele se leo i le loloto o le silafia e le Atua i le fuafuaga o le lagi ma le lalolagi. La le avea tele i ai se tatou manatu. Tatou iloa le Atua e loloto lona poto ae suesuegata ona auala. O le lagona e fia faaatauaina o le malamalama po o le ao. Aisea ua faamuamua ai e le Atua le poliuli ae faamulimuli mai le ao po o le malamalama? Manaia le fesili. Aisea ua faamuamua ai e le Atua le poliuli ae faamulimuli mai le ao po o le malamalama? Auā na silafia lelei e le Atua le fiafia o le tagata i le poliuli. Ua fesuiai e le tagata le taimi a le Atua. Ua faamuamua le ao po o le malamalama ae faamulimuli le poliuli. Peitai i le finagalo malamalama o le Atua, e lē tatau i lana tagata na fai ona moe ma ni faafitauli po o ni faigata o le olaga. Auā e lē lelei ai se moe. O tatou, ua tatou saili o tatou tigā, ua tatou toe faatigā lava iā i tatou, ma tatou faatupu avega mamafa mo i tatou lava. O le ola e faavavau, o le malamalama lea ma tineia lea e le Atua mo le tagata. A e ao ona tatou uia le pogisā po o le poliuli o le tugamau, ona tatou alafa'i mai lea i le malamalama o le ola e faavavau, ua uma ona saunia e le Atua mo i tatou. Mea lea Samoa ma le tatou faigamalaga i lenei tausaga, o le faafetai ma le viiga i le Atua ona o lo outou soifua maua ma le lagi e mama e saga tului ai pea. O le faamoemoe ma le tatalo le leoa o le Maota Samoa Viiga o le Atua Samoa si o matou atunuu pele. O le avea'i ma le feau tāua mo i tatou mai le Tusi Faitau, ia tatou savavali ia i lenei tausaga i le malamalama o le fuafuaga a le Atua. O le manatu lena, po o se feau foi na mo i tatou mai le Tusi Faitau, ia tatou savavali ia i lenei tausaga i le malamalama o le fuafuaga a le Atua. Tatou savavali i le malamalama o le finagalo o le Atua mo Samoa. O Samoa e faavae i le Atua, ae le o le pogisa Laauli ma Fiame ma le Faamasinoga Maualuga a Satiu Vui ma le Satelu Rapi. O le faafitauli tele o feagai ma i tatou nei, o le leaga o loto. E mafua ona pologa ma pagatia Samoa i le faigamalo lenei ona o le taumafai e faalafi ma nanā le faapogai na outou papale mai ai i le puleaina lea o Samoa. O se mea tiga tele le auala na outou filifili e taitai ai ma pulea ai Samoa. A na mafai ona aveesea le soli faavae toe soli tulafono e faapenei ua leva ona outou soifua i se saolotoga e faigofie ai ona outou taitaiina si o tatou atunuu pele o Samoa. Peitai ane, o lo outou taumafai e nanā le faapogai na ala ai ona outou tutū mai i le foe, ua pogisa ma pouliuli faasoloatoa nei nei tausaga e lua ua mavae atu. Ia, o le pogisa foi lea ma o le isi foi lenei tausaga. E le mafai ona toe i ai se suiga malie pe se tisi tulaga aisea ua mumusu e tautino le Atua ma Samoa o outou e sese. O le tulaga tele ma le faafitauli lena o lo o tupu mai nei, tou te mumusu e tau o outou e sese. Pau lava le mea lea e tulimatai e Laauli ma Fiame, o se isi po o nisi foi tagata e tuuaia ai le corrupt o le tatou faigamalo. Talofa e i le Susuga ia Laauli ma Fiame i le faaaogaina o le Ekalesia EFKS ma ona taitai e faataunuu ai a latou manatu. Vaai oulua i le lua le alofa ma le faaaogaina o le Taitaifono o le EFKS e lafi ai Fiame i lona avatu o le Koviti-19 i Samoa. O le tuualalo a le Maota o Samoa Viiga o le Atua ia te oulua Laauli ma Fiame, i susulu atu le malamalama o le Atua e foafoa ai oulua tagata. Ua oulua le talitonu ma faalagolago i le Atua. Afai foi ua lua manatu o oulua, o lua tuaa na mua i malae, o le mea ua oulua faia i luma o lua tuaa o se matagā tele ma se faalumaluma iā i latou. O le tulaga ua i ai nei Samoa i le lalolagi Laauli ma Fiame, se na o le ma ma maasiasi lea i ai nei le soli faavae toe soli tulafono. Ua outou le mafaia lava ona faasao lena luma o lo outou tauaveina. Talofa e i le mamafa o lenei avega tou te tauaveina. Afai na outou o ese mai i le Malo ona o le tou popoto e faafoe ma faagaioi le Malo o Samoa i lo outou atamai ma le poto, aisea ua le tautino ai loa le tou popoto iā Samoa i le taimi nei? Ioe, ua papau le tano ua mativa foi le fau. O a nisi pepelo o le a outou faia iā Samoa? Maimau pe ana outou mapu ane i le taimi muamua o le aso na faatulagaina e le Atua mo le tagata, se manu ua outou mapu i fale matu. Ua outou le faatalitali i le taeao manino na faia e le Atua le ao, ae ua outou nonofo ma sui le taimi ma le itulā a le Atua. O le faavae o le ao mamala po o le ao malamalama lena o le Atua mo Samoa. O le tatou faavae, o le ao malamalama lena o le Atua mo Samoa. O le pōliuli sa tatou i ai i lalo o pulega a isi Malo. Ioe, faavae o le ao malamalama lena o le Atua mo Samoa, o le pōliuli sa tatou i ai i lalo o pulega a isi Malo. O lea ua aumai e le Atua lona malamalama i le tutoatasi o si o tatou Malo. Ae o le a tatou faigamalo lea ua oulua faia nei Fiame ma Naomi ma Laauli Samoa, o se faigamalo ua iloa ai e le lalolagi o Samoa e valelea. A lena na tau mai e loia ma faamasino mai Niu Sila o Satiu, Vui ma Lesarapi e matuā valelea lava. Tatou iloa uma lena mea, taape solo i luga o upega tafailagi, ua faasao mai tatou, tatou faigamalo e faamasino mai Niu Sila. Lena foi na saunoa manino le Tamaitai Palemia e le valea uma foi vale. O le fesili lea e fesili ai nei Samoa ia te oulua Fiame ma Laauli, o ai moni lava oulua e Palemia? O ai le tatou Palemia? O le fesili tele lena a le atunuu i le taimi lena. O ai moni lava le tatou Palemia? Talofa e ia Samoa ma lona pale auro sa faapaleina ai Samoa e le Atua. Ua matua outou tuu Samoa i se tulaga e aupito sili ona ulugia e le lalolagi. Ua oulua tuu Samoa i se tulaga maualalo tele ua le iloa ai e le lalolagi po o Samoa se atunuu kerisiano pe leai. Ana oulua le tutū mai faapena, e le iloa e Samoa le lua valelea. Ua oulua tuaia solo le leaga o le tou faigamalo i isi tagata. Na tofia outou e le Faamasinoga Maualuga ma le faaupuga e soli faavae, toe soli tulafono, le tou faatautoga lea na faia i lalo o le faleie. Ailoga outou malamalama i le tou faigamalo, lea e manino lelei na tofia outou e le Faamasinoga Maualuga i luga o faaupuga o le soli faavae toe soli tulafono. Na outou mautinoa le tou soli faavae ma le soli tulafono, ua matua tou manino lelei i le tou mea lea e fai. Soli ma le malamalama. Ioe, savavali i tonu i le soliga o le Tulafono. Aisea na outou le o atu ai loa i totonu faasao le soli faavae ma le soli tulafono? Aua o le tou faigamalo lena o lo o i ai nei, o le faigata ma le faafitauli lena ua outou ua le mafaia ona faaleo ia Samoa ma le lalolagi atoa. O le tou faigamalo e soli faavae toe soli tulafono. Ua outou taumafai e faalafi le mea moni o le tou faigamalo. O le faigamalo pepelo ma le le aoaia lelei o tagata Samoa. Faafetai ai Samoa ma le alofa faamaoni ia te outou. Tiga lava ona outou pepelo ma agaleaga ia Samoa, ae tumau lava le alofa o Samoa mo oulua. O le tou faigamalo e faavae i le pepelo e pei ona pepelo ai Laauli Samoa atoa. E fiu lava Laauli e toe fia fai se lanu lauava mo le FAST, ua pogisa atoa lava le talitonuga o tagata mo ia ma si ona lanu uliuli faapei o Laauli le miliona tālā. O le mea moni lava i nisi fono a le Palemene i le lumanai, e le toe i ai se fealofaniga ma ni felafolafoaiga faapei ona masani ai. Aisea? Na o le loto ita lava ma le mea lena e tou te faia FAST totonu o le tatou Palemene. Pau lava le lagona po o le manatu lena ia te outou le FAST, na o le aumai lava o le tou manao, talia loa e Samoa ma le HRPP. Aua lava ne i ai se isi e fesiligia la outou pule. Maimau pe ana se i outou avatu le malamalama o le Atua e faafoe ai si o tatou Malo. Maimau pe ana outou lagona le loto faamagalo ma le loto fia atiae o Samoa. Leaga o lena tou te faia le Malo e sue ai a outou mea, na o outou lava. O le faatemokalasi moni lava lena Laauli ma Fiame ma Olo Afoa, Leatinuu, Wayne Fong, o a'u lava ma la'u. O a'u, o a'u, o a'u, o a'u, o a'u lava ma la'u. Tau lava outou e leai se matou. Leai se lagona mo tagata lautele o le atunuu. Ua matua le mautinoa e le atunuu po ai tonu lava Laauli, po oe o se Minisita o Faatoaga ma, ma Faigafaiva, po oe o se Minisita o Tamaitai ma Atinae o Samoa, ia, po o le Palemia foi oe, po o le Ao foi o le Malo o Samoa, po o ia foi o le Tupu o Samoa, ua le iloa e le atunuu po o le a lona tulaga lea e i ai. O Samoa ma le aufaafofoga, ua tatau ona tatou tutulai ma faasao le mea lea e fai e le FAST. O Laauli ma Fiame, aua le faavaleaina Samoa i a latou manatu. O Samoa o le atunuu ua uma ona totofi. Aua le aumaia le valea ma le vaivai o Laauli ma Fiame e soona soli ai le faautautaga loloto o lo o i le mamalu ma le paia o Samoa. O ai ea nei tagata? O i laua ua pologa ai le atunuu. O tatou o tagata alolofa, ae le avatua foi le tatou alolofa ma mea e le iloa ai ona ava ma faaaloalo i tama ma tina matutua. Ua tele faailoilo e tau atu ai i le FAST, ua tatau ona faamavae ma o ese ma le puleina o Samoa. Ua moomia e le Atua Samoa ina ia o ese mai, mai taitaiga o le FAST. Ua na o mea le moni ma pepelo o lo o tatou faalogologo lava i le faasalalauina nei e le Vaega Faaupufai o le FAST. Ia ai foi o le a toe alu atu lenei tausaga i le fefolofolaina o le tai miliona tala mo itu, mo itumalo e 21 ua agavaa mo le tai miliona tala. O le media Samoa ua manatu, ia, matua le toe talitonuina le Maota o Samoa viiga o le Atua. Faafetai tele lava i le Afioga ia Atatanoa Tesa i tala moni o lo o aumaia aua le faafofogaaga a Samoa. Ua le iloa nai a tatou tagata po o fea le sao o le Malo o Samoa. Aisea ua tuai ai na fai se faaiuga a le Tamaitai Palemia i le susuga i le Sui Palemia? Aisea? Aisea ua faatuatuai ai ona aveese le Sui Palemia? Aisea e faalafi ai le mea moni? Mea lea Samoa, na o se toe fagufagu ma toe faamanatu mo i tatou. O se lagona vaivai o le Maota Samoa viiga o le Atua mo le tatou folauga i lenei tausaga. Se ua tale lavā mai i lenei faigamalo soli faavae. Ua tale lavā lava ma i le soli faavae ma le soli tulafono o lenei faigamalo. O le tatou Maota Fono i Mulinuu sa sili ai le manuia o Samoa i aso ua tuanai. O lena e saili ai le manuia i le tatou atunuu i aso ua mavae. O lea ua liliu e le FAST e fai ma fale fusu tolaulau ai le loto le mamā o Laauli ma Fiame i le HRPP. O le matatia fou lea ua faia nei e Fiame ma Laauli, o le suia atoa o le Maota Fono o Samoa i Tiafau, o se fale e faatupu ai le vevesi o Samoa atoa. Manaia le tulai mai o le Tamaitai Palemia. O tinā foi latou te saili lelei ma le filemu aiga, a lea ua tulai mai lenei tinā o Fiame Naomi ua solomua ia te ia le faatupu vevesi o Samoa. Na ona tulai mai lava aveese ma tutuli ese ma tagata mai a latou galuega. Aisea Fiame ua e faatino ai le manao o Laauli e tutuli tagata faigaluega ae lafi malu Laauli i tua o le paolo? E matautia lava, matautia lava lenei tinā po o le tamaitai Palemia i le tala faasolopito o tamaitai Palemia o le lalolagi. O la ma lana faigamalo, sa taumafai e toe tau Samoa. O le mea moni lena sa i outou manatu sa tiu ma le Faamasinoga Maualuga ia faafeainai Samoa ina ia mafai ai e le Faamasinoga ona tofia se Malo i lalo o lana puleaga. O lea la ua le tau le faamoemoe, ae tau mai le faamoemoe i le maasiasi, e soli faavae toe soli tulafono. Peitai Fiame Naomi Laauli ma le FAST, ua leva ona silafia e le Atua ma le Maota o Samoa viiga o le Atua le pogisa lena na outou taumafai e avatu i ai Samoa. E manaomia e Samoa lona Maota Fono sa i ai anamua. O le Maota na soalaupule ai le alofa o le Atua mo Samoa, ae le o upu tuu a Laauli gutu o ana faipule, ia o mea na sa tupu. E tuu ai upu i gutu o latou faipule ae leai ni taeao i le falefono. Se Laauli, soia e te faaaogaina tagata e faataunuu ai lou ita i au soliga Tulafono sa fai. Faapea lava oe e le o iloa ma malamalama lelei Samoa i lou faavalevalea. Faatoa lelei lava le Malo o Samoa pe a outou o ese. O outou nei o Olo Afoa, Leatinuu Wayne Fong, Papalii Masepau 94 Valasi ma oulua Fiame ma Laauli. Se faamavae ia ma o ese, ua matua leaga faia lava le Malo ona o outou. Ia, mea lea Samoa, ua tatou manaomia se ea, se ea fou. Ua moomia e Samoa se manavaga mai le Atua o Samoa. Ia tatou maua pea le loto onosai ma le faapalepale. O le Atua e tuuavanoa mo le tagata. Afai lava e le talia e Fiame ma Laauli o tatou manaoga o le fia saoloto mai i le pologa o le pepelo, ia tatou alofa pea ia te i latou. O le manatu lena o le tatou faasoa, o le faamaoni o le tatou mataupu i lenei taeao, aua ne i o tatou fefe, ia tatou lototetele e finauina le manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa. Faafetai NU mo le avanoa, ia manuia lava faasausauga o lenei aso, faafetai. Malo, malo. Faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao i lenei taeao. O a foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu i tama ma tina matutua, ia aemaise le laveloa o le atunuu o e fiafia, polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua ma le malu taeao. Ia, agalelei le Atua maua pea le fiafia, ia aemaise foi le malosi mai le Atua, ia, aua le tapenaina o le malu taeao, ia, aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. A i ai lava le tagata ia e le fia faalogologo i le malu taeao, ia aua le maumauina fua le taimi e omai ai i luga o le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. E le tuuaunoaina lava mea pepelo ma mea kuluku. Tatou te pesepese ai pea ma faaleo pea, aua e pesepese lava ia iu ana ma, pei lava o le magu foi lele gagalele, aue ua ma, ia mama ifo ai lava ma pe ifo ai i lalo, fai mai ai le isi toeaina. Ia, ae ou te talitonu o le a tatou o i le viiga o le Atua, tova ai foi le tatou malu taeao, faagasolosolo le tatou polokalame e pei ona masani ai. Mike. Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Laulau mai pea te i matou, kupu lelei e ola, e fiafia atili ai, i kupu lelei e ola. Kupu malie i loto, e maua i le ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola. Christ the blessed one gives to all wonderful words of life. Sin list to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Iesu le o faai mai, kupu lelei e ola ai. Ia faalogo i matou i ai, i kupu lelei e ola. malie, upu malie e ola ai. Sweetly echo the gospel call, wonderful words of light, offer pardon and peace to all, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctified forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctified forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. 8 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai. Lagiina e le aufaipese o le le sino o le filemu mai Ruti Hill nei. Ia, malo lava mo le tatou inisinia mo pesega matagofie o lenei taeao, upu o le ola, ia pei ona folafolaina i lenei taeao e ala i le tatou malu taeao. Ia ua toatele lava le au mū ai i le malu taeao. Ai o le mea tonu lea e tau o la e alu atu le malu a le taeao faafautuaga agai i le faigamalo o lo o i ai nei, ae tulioso mai ai le au leai ni lumanai. E tulioso mai ai le au leai ni lumanai, fai mai a latou le mafaufau ma o latou foi ia finagalo i luga o... Ia, malo, malo lava le onosai, o le mea lena e tau mai ai le tou faavalevalea ma le tou ai valea. A oo loa i le vaega lena i Nuu, a, le au leai ni lumanai, taimi lena la e lau ai loa suafa o tama na. Faatalofa atu ia a talatalanoa i le telesa lea i luga o le leleiga. A ua leai se galuega alofa e faia i le soli faavae ma le soli tulafono ma le le alolofa, taui ma sui, taui leaga o le faigamalo, mapuni. Faaaoga mai le mapuni. Ia, ae talu ai lau Afioga i le ataatanoa le telesa, ia lea foi ua mafuta mai luga o le tatou alaata, i le tatou afitusi, ia ua mafuta mai luga o le tatou afitusi, ia ua le lelei foi le tatou alaata. Ia, i le agaga faaaloalo e faamanuia atu le tausaga fou, Afioga i le ataatanoa le telesa, tatou galuega tau amata o lenei tausaga, malo le faamalosi, ia e le se e le se tau, e le se laasaga puupuu foi lea la tatou alo ai mo lenei tausaga umi, ia ae viia le Atua atanoa, ia faafeiloai atu le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia, manuia le tausaga fou, ia talofa, talofa, talofa lava. Ia, faafetai lava ae Nuu, ia o le agaga maualuga foi lena i lenei foi taeao fou e tatou te viia ai le alofa ma le agalelei o le tatou Matai i le lagi, Lana pule faasoifua, lea ua maea le aso muamua, lea ua maea foi le aso lua, ia a o le aso tolu lenei o le masina o Ianuari 2023. Ia, e faamanuia atu ia le tausaga fou, ma toe faamanuia ma toe faamanuia atu ia i le talotaloga lava a a le tatou atunuu, ia faapena ona taitaia e le Atua le tatou faigamalaga amata o lenei tausaga, lea ua tatou i ai i le aso 3 o le masina o Ianuari 2023. Lea foi ua avanoa muamua foi lenei mo le tausaga fou, ia ua tatou laulua fesilafai ai foi ia i le taimi masani o le tatou polokalame o le Maleifua mai Samoa ma Ausetalia i lenei foi vaega o le taeao. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ou te faatalofa atu ai la i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, i nai o tatou tamā ma tinā matutua o lo o taputapuai mai pea a o faagasolo le tatou polokalame. Ia pei foi ona i ai lenei taeao, ua toe amataina ai foi ia le tatou polokalame Maleifua mai Samoa ma Ausetalia, ia i le i nai aso amata o le masina lenei o Ianuari 2023, ia ma le talosia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o le a taitai atu lo outou soifua a o faagasolo ia lenei tausaga umi e pei ona tatou tagatagai ma tilotilo nei i ai. Ou te faatalofa atu foi i le paia maualuga o le tatou atunuu o lo o taputapuai mai ia a o faagasolo le tatou polokalame, ia le lautele o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai pea me auai mai ia o faagasolo pea le tatou polokalame ia i lenei foi tausaga, ia aemaise ai foi ia lenei taeao. E faatalofa atu foi i le tapuaiga ia o le faatasi mai foi ia a le tatou atunuu o lo o mafai pea ona faafuta mai ia i luga o tatou upega tafailagi ia i le api o foliga ma le YouTube. Ia soifua manuia i lenei foi taeao fou. Tatou te viia faatasi i le alofa ma le agalelei o le Atua ia o tatou aulia mai ai ia lenei tausaga, ia a o le amataga foi o le tatou polokalame. Soifua lelei, soifua manuia a Aeonuu, faapena lau Afioga Toleafoa ia ma le susuga ia Mike i lenei taeao. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia lea foi ua tatou toe ai i ai ia i le amataina o le polokalame mo le tausaga lenei 2023. Soifua manuia Toleafoa ma Aeonuu. Tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga le ataatanoa o le tusa, toe amataina o le tatou galuega, aemaise foi nai a tatou paaga, luga o upega tafailagi, ia aemaise foi le tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa. Atonu foi o lo o tau fai faafeiloai mai foi lau Afioga le ataatanoa o le tusa, faamanuia mai le tausaga fou i lau Afioga lenei foi taeao matagofie, ua le gata foi lau Afioga, ia a o matagata foi, ia o le viiga lea i le Atua. Tatou te feofaoftai ma tatou faamanuia le tausaga fou, ia aua foi le amataga o lenei tausaga. E leai lava se tausaga ataatanoa e le misi ma se faaletonu, aua foi e sao lava le tagata ia i ona manatu ma ona lagona, ia a o le faamasinoga a le Atua, ia na te faamasinoina tatou lagona ma o tatou manatu i lea aso ma lea aso. Pau lava o lea, ia savavali e tusa ma le finagalo o le Atua, ma ia savavali i le malamalama e pei ona malie ai upu o le o le malu taeao na saunoa i ai le Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Moi. Ia, pei o le tulaga lena Fina lea a Tatanoa, ia fai mai ai nuu, tele le aumu i le malu taeao lenei taeao le faaleagaga. Tele le aumu. Ei. Ia, ae fai mai loma, saunoa mai loma i nuu, a le toatele le au low life, ia, po o le au dengi life, ia, ia, Ei. La foi le saoga i nuu o le O le saunoaga i nuu. Leai ni lumanai. Leai ni lumanai. Ah, o fai atu loa lea i nuu. Ia, manaia loa la le lau mai tama na ua tama tonu lava na la e fia faafofoga i le atunuu, o le au leai ni lumanai. Aua foi lau Afioga i le ataatanoa i le tiesa ua ou taua lea faamatalaga. Tatou uma lava tatou te, na aumai e le Atua tatou mafaufau, tatou te mafaufau lelei ai. O lea tatou te iloa mea ia e tutupu i le tatou atunuu o Samoa. Lea foi la toe amata lenei tausaga, e le o se mea matagofie le vaavaai atu o le mamalu o le atunuu e mafua mai mauga le feaingaa'i ma le fetuia'i ma le lē faamagaloa'i. E mafua la ona tuitui atu pea le Maota Samoa viiga o le Atua e ala i le taulogologo o le Afioga Paia a le Atua, ia ulu ia i finagalo ma ma loto o le tatou atunuu e mamata mai i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, aemaise lava le toafa lea, a, seia faia ia se leleiga mo le isi itu, le Itu Agai, ia ma se i fai faalelei le tatou Malo aua le faafogafoga atu o le mamalu o le atunuu. E le faapea e omai latou fai mai mea pepelo ma tala e tuuaiina pepelo ai Tuilaepa, ae tatou nofonofo. Leai leaga lea foi tatou te iloa foi e tatou le sese. O lea la la ua tuu mai e latou na nofonofo lea, ia ma pei lea a punipuni mai foi lea ua leai ni media foi ia e omai e, ia ae tatou oso atu loa tatou, matuai tautino atu le pepelo. Mea la lea lea e leai na vevesi mai tagata ia. Mea la lea e leai ona ou faaigoaina, e leai ni lumanai. Aua leaga latou te le o mafaufau mo le manuia i le lumanai. Na o le tuanai. Adi. Ia. Atano? Ia. Ia. Ia, malo lava Ainuu lea, ia, e moi ai, moi ai foi le, i le saunoaga foi lea i le, i lenei foi taeao. Ia lea pei ona faafofoga ma faalogologo foi i ai le tatou atunuu foi lea i le tatou tala fou, ia i le po tonu lava o le faauma, le Aso Toonai. A ina ua maea le, ia na avatu ai ia tatou tala fou, ia o le tulaga foi lea lea na faamaonia atu ai. A, o le mea lea tatou te taumafai ai, e, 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 e tautatala i le mea moni ma le mea sao. A, o le tatou te, a, tatou te le soona faatupua ni tala foi lea e faapea ma faapea. A, o le mea lea ou te, ou te tautala i ai au ia, a, ona o le mea au ia sa ou vaai lava ma ou faalogo lava i ai, o le mea sili foi o lea o lo o maua faamaumauga o faamatalaga nei. A, le faamatalaga foi lea lea na folafola e le, e le Afioga i le Peresetene o le, o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga ia Laauli, lea sa talanoa manino ai lava faapea mai, ave le miliona, ua uma ona ave le miliona tālā mo le au a le Manu Samoa. Ae ua uma ona ave le 500,000 tālā mo le au a le Toa Samoa. Lea la sa avatu ai le tatou faamatalaga i le po o le Aso Toonai ina se i mavae atu, a, lea ua toa faamaonia mai ai, pei foi ona saunoa Tuilaepa i le po lena, e leai e leai se miliona na aumaia na o le 600,000 tālā. A, 600,000 tālā mo le Manu Samoa. A o le Toa Samoa, e leai se mea. A, leai se mea. Lea la faatoa faamaonia mai nei ina ua maea foi ia, ia, ia foi le, le feiloaiga a le Manu Samoa ma le, ma le, ma le, a foi ma le, ma taitai o le Malo, lea faatoa faamaonia mai ai e le Tamaitai Palemia e 5,000 tālā le tagata mo o, o, o tama na omai i le au e 28. Lona uiga la a e tago la e faatele le 24, 28 a, i le, a, i le, i le 5,000 tālā le tagata, ia o le aofaiga lena. Lona uiga, na o le 100,000 ma ona tupu. A, ae le, ae, ae le, ae le, ae le 4 miliona ta, oi, ae le 5, 500,000 tālā pei ona saunoa i ai le taitai o le, o le, o le, o le taitai o le, o le Vaega Faaupufai a le, a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le mea ou te ofo ai, a, leaga e le na o le tasi se faamatalaga foi lea faapea ua fai, a, o le tele lava o faamatalaga ia tatou te maua, e fai, e fai agai i le tatou atunuu. Ia, na o le uma lava toe tuu i lalo le polokalame, aveese ia le mea lena, ae toe tuu i luga le polokalame ua le atoa. E pei o tulaga na aua o taitai o le tatou atunuu, e amata mai i ina ia le, ia, ia, ia le faaalia o le mea sao. A, e amata mai i ina le faaalia o le mea sao, o le mea lea e tupu nei. A, e tuu atu le miliona tālā i outou aao, a, i le atunuu. A, e leai se mea faapena. Lea ua lua tausaga na o le 350,000 le, le, ia, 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 ia tupe ia ua tufa i tua i itumalo, a, faapalota. O le a le mea ua tatou le savavali ai i tatou folafolaga e fai? A, leaga o le fai, o le faigamalo e alofa, o le faigamalo lena e tautala i le mea sao. Tautala i le mea sao. A, ia, o le, o le faanoanoaga tele lava lena ia au ia. A, ia au lava ia. Ma ou te iloa foi o faapena foi le toatele o le mamalu o le atunuu. E faapefea ona tatou faatuatuaina i o tatou taitai pe a faapea ona tautatala i ni mea e le faamaoni? A, pei o le tulaga lena i lau tilotilo i ai i le mea lea o lo o tulai mai nei. Na, na fai le, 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 ia faamatalaga e tai miliona tālā a le, a le, a le itumalo. E oo mai i le aso e leai se mea. A, na o le 350,000. A lea ua oo i le tausaga lua, lea ua 2 miliona e tatau ona i ai. A, ia, a o lea e, e leai se mea na o le 350,000. Ia, a o le faaupuga lea e, e, e miliona tālā ua uma ona ave ma le iuni lakapi. E 500,000 ua uma ona ave i tama foi lea o le Toa Samoa lea sa malaga mai i le faaiuga o le vaiaso na tea nei i le tatou atunuu. A, o le a le mea ua tatou iloa? E 5,000 tālā le tagata. Faatele i le 28, ia le pei ona saunoa ifo le Atua i le aofaiga lena. 140, 140,000. Ia pei o le tulaga lena foi lele e lagona ai lava le faanoanoa foi lele i taitai o le tatou atunuu, o le le faamaoni, le faamaoni i saunoaga e fai, a o faafogafoga le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o lea foi la tatou te malamalama lelei foi, o le emergency travel a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia lea na faamaonia i le vaiaso na tea atu nei i le aso Lua. Ia, lea e oo mai lava i le faaiuga o le vaiaso, lea lava i inei i Samoa. O lea i inei i Samoa. Emergency travel. Lou avanoa muamua, lou avanoa muamua o le flight lea na ese foi ma Samoa. A o lea foi e fai mai ua uma ona approve e alu ai o e ave e 60 ma tupu. Ia, a lea foi sa i ai i inei i le faaiuga o le vaiaso. Moe lelei. 4 pe 5 pe 6 aso. A talanoa, la e fau o saunoa, te kau faaletonu mai lava le, ia le, e po le lakalaka o lou siufofoga i le telefoni, e alu lava ma figa le ma sau le isi seaga pe faalavelave. Ia, na, na tonu lava mai ia, saunoa, a talanoa. Ia, faafetai lava. Ia, ae pei o le tulaga lena foi lele e pei e lagona ai lava le faanoanoa. E lagona ai lava le faanoanoa, ona o lea tatou te tilotilo ma tagai pea i mea faapenei o saunoaga. E faigata saunoaga a taitai o le tatou atunuu, aua o le mea e tatau ona tatou usitaia ma tatou mulimulitai ai. E faafefea la ona tatou usitaia ia foi ia saunoaga ia ma tulaga foi e tuu mai i le tatou atunuu, pe a faapea, sole, ia na tau mai lava ae leai ma se mea o sao. Ia tatou malolo aua le faia. Pei o tulaga faapena e te tilotilo ai i saunoaga, saunoaga faamaoni, saunoaga o lo o faia a o faafofoga le tatou atunuu. Ou te lagona e faapea mai ia tagata o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai o le FAST, tatou te tautatala soo pea i mea faapenei. A leaga e afua mai, e afua mai mauga ia manuia o le nuu, le manuia o le atunuu. A faapea la o le a tau tatala i mea le saosao ma mea e le moni, i lou lava lagona, ua olegia le tatou, ua olegia le tatou atunuu. E leaga e le na o tagata na palota i le FAST lea e i ai i totonu o le tatou atunuu. E le na o tagata na palota i le FAST, o, palo, o tagata foi na palota foi i le HRPP. So regardless lava la po o le a le, le, le lau vaega faaupufai, tatou te moomia taitai o le tatou atunuu, tautatala i le faamaoni, ta'u le mea moni ma fai le mea moni. Pe tola fua o se manatu lena lea o lo o i ai foi lea, a, aua ia au lava ia ina ua, na ua ou vaai ua saunoa le Susuga ia Laauli i le meaalofa ua fai i le Manu Samoa, i le meaalofa ua fai i le foi i le Toa Samoa. Na pau lava lea o le mea sa ou mafaufau ai, faafetai i le Atua. O lea foi ua maua le fesoasoani ia o nai tama taaalo o le tatou atunuu, ia mai le Malo. Atonu o le a tivi ai foi a latou taumafaiga, ia, mo taimi o i luma. A, ia, lea ua fai fai, ua tilotilo, tilotilo ma tatou faalogologo uma i ai. A, a lea tatou te maua pei ona saunoa Tuilaepa, na o le $600,000, e le, a le a le mea ua le atoa ai se miliona tala, pei ona saunoa i ai ia Laauli. A, lea na faapea mai foi Laauli, a, $500,000 ua uma ona ave i le Toa Samoa. Ia, a lea tatou te iloa nei la, ia na o le 140, tasi le miliona, 1.4, 1.4 miliona tala. Pei o tulaga lena foi lele, e a foi e lagolagoina lava foi e le atunuu se Malo e tautatala i le sao ma fai le mea moni, ia ma fai le mea sao. Ae le o le alu foi lea e se faasalalauga e fai solo mai, ae le sau lava e avatu totonu i i le Malo. Ae a ou te ofo au ia, o le taitai o le, o le a foi o le, o le, o le Vaega Faaupufai, a le sau ese ana tala ia e ave solo i le atunuu. Faasalalau solo i totonu o le atunuu. E le afaina lava ia au ia, pe a faapea o lona manatu lena na o ia ia ma lona aiga, ma totonu o lana pati. A o le sau la lea oso i luga o a foi o fale faasalalau, oso i luga o fale faasalalau, fai faasilasilaga uma toe ave i lalo le, ia le tape na sa pue ae tape ese ia, ia mea le fetaui na lea na fai, ia pepelo ia na fai. A, ia o na e sau ai le agaga faanoanoa, ia ona o taitai o le atunuu, A le solomusa mai i ia le logo o mea le fetaui ma mea le sao i le, mo le faafofogaaga a le tatou atunuu ia malamalama lelei ai. Ou te ofo foi au ia i lou faalogologo atu, a, aua a saunoa ia Laauli i mea foi lea, mea le moni faapenei, a, e leai lava ma se media foi lea a le FAST o te faalogo atu o a foi o, o a foi o, o faasalalauina nei mea le, e le moni ma le sao. A, pei o le tulaga lena foi lele, a, e fai le faaaliga, le faasalalauga a le taitai e le moni, ia, ou te, ona ou faapea lea, oi, e leai lava ma se, ma se, ma ni tagata foi lea a le FAST, le media a le FAST, e latou te lipotia mea nei, a la e fai i luga o media foi lea e alu agai i fafo, la e fai i luga o media la e alu agai i fafo. A, mea ou te ofo ai lava au ia, a, o te fesili la, o fea la le Tamaitai Palemia, a, aua o laua ia, o laua ia la te, you know, la te soalaupuleina mea faapenei i totonu o le Vaega Faaupufai. Ia e le gata foi i lea, o lea ua tu mai i le, le Malo o Samoa, a o lea lava o lo o, o lo o tulei lava ia faamatalaga lenei e le moni ma le sao. A, pei o le tulaga lena i sou, lou manatu i ai Toleafoa i mataupu faapenei pe a, pe a tulai mai nei. Moi lelei a Tatanoa, ia faafetai lava, o lea foi ua uma ona saunoa ai Nu'u. O le, o le mea moni lava ma le faamaoni mai le talu na tulai mai lenei faafitauli, sa tatou faamanatu pea, faamanatu pea o le, o le afina lea o le, o le, o le vaega sili, sili ona matautia o ia mea uma, o le soli faavae ma le soli tulafono. O lea la ua faavae ai le faigamalo lea i le soli faavae, soli tulafono. O mea uma latou te faia, pei o mea ia e taua nei a Tatanoa, o mea a le pae o le soli faavae, soli tulafono. Seiloga la e toe faasao le mea lea soli faavae, soli tulafono, faatoa uma le pepelo lea a le susuga ia Laauli. O le mea e fai ai lau faamatalaga pei ona taua nei e tatou fai foi tatou talatalanoaga, o le lea ua ua announce mai e le Tamaitai Palemia lea ua agai i Niu Sila e tusa ai foi ma le tulaga o o finale o sa tatou talanoa ai nei, lea na ou fesili atu ai i lau Afioga ae talatalanoa na mai i lau i o. Ae te i gaua sauga le mea, o la i o la i Samoa le Tamaitai Palemia, o la e talanoa mai. O le mea la e ofo ai le loto, a, e faafefea ona latou faia ia tala faapenei, ona sese ai lea o le mamalu o le, o le atunuu. Ia, a lea la ua e mai Fuleata, ia, lona uiga o le ituaiga faigamalo lea i inei tusa e release mea e faasese ai le atunuu o la ua i fea, ua la ua i fea. Pei e foliga mai o se latou aikia foi, a lea o lea ua aliali ai le latou, le matua faapupula ma highlight ai le latou tala pepelo. Ia, o lea la na tusitusi mai le, le matou vasega e te Atanoa, a Toleafoa, o la e i o i Samoa le Tamaitai Palemia. Ia ou fai atu, ia o le a le isi mea lea ua faamaonia ai lona tala pepelo? Ua uma foi ona fai mai i Niu Sila, a o lea ua fai mai, a. Ia, o pei o mea na lea e te saunoa ai Atanoa, o le, o le finale o le faaseseina o le atunuu, a, i tulaga ia. O fea la, o ai la, o ai le, o ai ia, ia, ia finale le, le, le media a le Malo? Aumai ai faamatalaga ia a Tatanoa. Malo faafetai. Ia, aua o lea tatou te, ia, e le o po lava se lilo i le tulaga lea e i ai. O le, o le vaega lea a le, le a foi lea a le, a le, le, le aufaitala fou lea le, le, le susuga ia, le susuga ia Lance Polu. Ia, o le vaega lea o le, o le Samoa Global. Ia, ae le gata i lea, ia, o lea foi e, e iloa foi ia o le taumafaiga lava lea foi lea i ai a le, a le a foi a le nusipepa lea o le Samoa Observer. E pei lava i lea o lo o mautinoa lava ia o le media lena ia o le, o le tamaitai foi lele, le tamaitai lea o ai foi o le isi tamaitai lea foi o lo o fai mai ana talafou, o fai mai ana talafou foi lele i le i luga o nisi o a foi o leitio upega tafailagi o i Amerika ma tulaga faapena. Ia o lona uiga, o lea lava o lo o maoti lava ia media lea, aua o pei o media na e agai mai ai ia faasalalauga faapenei, ia aemaise lava foi ia o le polokalame foi lea a le susuga ia Canada, e polokalame foi lea o le susuga ia Canada, ia o le polokalame a le a le a le afioga foi lea ia Fonoti, a, ia ia Oloa, a, ia Susuga ia Oloa. Ia le gata i lena o le polokalame foi lea a Tuilaepa le i o i fea foi i Amerika. A, e lea la tatou te iloa uma, o media la na a le FAST lea o lo o i ai nei. Ia e i ai foi ma nisi foi lea o lo o o le a ou te o le a ou te maua ia ia faamatalaga, o ia o lo o togi tupe lava foi lele le susuga ia e le e le susuga foi le Taitaifono, a, e tusa pe i le susuga le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, o, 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 o faamatalaga uma na lea o lo o maua i nei, a, ia ona tatou iloa loa lea, e, e faigofie lava ona e tago toese le tasi faaopoopo le lua. A, e, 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 e maua loa le mea na e faa, o lea la na sau le, pei la o le faatalanoaga lea, lea na taua ai le miliona mo le lakapi iuni a Samoa. Ia, ae 500,000 le, le a foi le, le Toa Samoa. A, lea la sa manino a foi le polokalame lea mai o i Ausetalia. A, lea na saunoa ai le Afioga a Laauli. E a foi e miliona tālā ua ave i le, i le Iuni Lakapi a Samoa, e ae 500,000 i le, i le a foi i le Toa Samoa. Ia lea tatou te iloa e le miliona na o le 600,000 pei ona saunoa Tuilaepa, na ave i le Manu Samoa, ae leai se mea na avea i le, i le a foi i le, i le Toa Samoa. Lea la faatoa faamanino nei i le Aso Faraile lea na tea nei e le Afioga i le Tamaitai Palemia, e leai e tai 5,000 tālā. Tai 5,000 tālā e ave mo le 28 tagata o le, o le au a le Toa Samoa. Ia, o i latou nā lea na maua le, le a foi le, le tai 5,000 tālā. Ia o lona uiga, e oo foi la i le, i le atoa o se, o, e le na o le 140, e miliona 400 afe, a. Ko se 140,000 e tanoa, aua e a 5,000 a 10, lona uiga ua 100,000, ma le isi a 5 o le isi 10 ua 100,000, ia ma le, ma le 8 mulimuli, a, ma le 8 40, 140,000 tālā pe a faapea. O le fesili lea e sau, se tupe Samoa po o se tupe Amerika faamolemole a talanoa. Well, o le mea ia mautinoa, o le tupe o le tupe Samoa. Tupe Samoa. Leaga o lea e fai e le, e le Malo Samoa le meaalofa. I, ia, tatou vasega, lea na tusi mai po o ai, ia, o le tupe, ia, o le tupe Samoa, leaga la e sau tālā, a, ana faapea dollar, ia, lona uiga o le tupe Amerika, ana sau tālā. O le mea lea lea e fai lau faamatalaga, whina lea ua e saunoa tonu a tulaga lea a Talanoa, o le vevesi lena lea ua matua mautinoa nei, o le sese o faamatalaga o media ia e aumai e faasese ai le atunuu. O le mea foi la ua tatau ona tatou faia, a, amata atu le tatou talanoaga pei ona i ai, a talanoa, ia, a fia faalogologo i tala sao, ia, o lo o avanoa le tatou tusitala mai Samoa, a tatou Tesa, ma le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, mea na tau o tala sao. A tou fia faalogologo i tala pepelo, Ia na tou olo lea faalogologo i media ia e pei ona taua a talanoa, aua ou te fai atu, ua na faitau e 11, o le matua toatele lava. A, ia, ae na tatou polokalame, ia na le tasi lava, ia faatasi ai foi ma le lagolago a le Afioga foi ia Timalu Matua po o le Afioga foi ia Gautia Timalu Matua mai fea. O pau ia o tagata o lo o faapena ona, ona, ona tau maua ai se mapusaga o nai tamā ma tinā matutua i le faitau atu. O le mea la lea ua i nei, se malosi lava le Atua. A, e le, e le malosi se mea malosi, e malosi lava le mea moni. Ia vaai ai, o lea ua matua malamalama lelei Samoa i le tatou faamalamalamaina. O le faigamalo o lo o tatou i ai nei, o le faigamalo soli faavae toe soli tulafono. Lona uiga, o le faigamalo talapepelo. Faigamalo e o atu i totogi auala faalatua. Pe a faapea e le malamalama le upu soli faavae, soli tulafono. O le faigamalo fai mea pepelo. O le faigamalo fai mea ofoofogia. O le faigamalo e tele ai tagata ua faia faamatalaga pepelo. A o media ia lea e lagolagoina le faigamalo lenei, o media tala pepelo. Ia, ta foi la le 500,000, a. E faafefea ia Laauli ona saunoa ma pei o se mea fua ia te ia le faia o faamatalaga 500,000 ua uma, ua uma. Ma talu ia le folafolaga o le miliona lea na ave i, mai, o le a tufa atu, a, lona uiga, e le i avatua, ae o le a tufa, pe a faapea e pale mai. Lea la ua pale mai, ia, lea la ua toe pepelo Laauli, a, matou te le iloa na mea, a. Ia, o le isi la mea ua sili na worse le pepelo na, fai mai, o le a avatu le 200, ua alu atu foi le isi pepelo, a, o le pepelo i luga o le pepelo. E, ua uma le miliona, sa tatau ona tau tutu i le miliona, ae sau fai mai, o le a muamua atu le 200, e leai se mea faapena. Tatou toe foi la le 500 lea e ave i le lakapi liki, 500,000 lea e ave i le lakapi liki, o le a le mea o tupu a faiga le tanoa? O fea la o i ai? O fea, o fea la o i ai le 500,000 fai mai ua uma? Ua uma. A, feololo pe ana faapea e faasogia loa le mea lea o le a, e 500,000 o le a fuafuaina o le a tuu atu. A, ae la ua sau, ua uma. Mea la lea tama ma tina, aua ne i toe talitonu se isi i lenei tagata e suafa ia Laauli, o le matua pepelo lenei tagata fai polokiki. E mo mea o tagata fai polokiki ia faiga lea talatalanoa, na te taua mea e manuia ai le atunuu. E manuia la Samoa i lea pepelo, a, ua manuia la nai tama lakapi liki. E le, e le o manuia. Ae feololo pe ana faapea e pepelo o ni aga tupe, a, o tupe o le SIFA. Tupe le SIFA. O lea la ua tatou iloa i, o le auga o le ala na mafai ona manao e faasoa mo mea o tala pepelo. Amata atu i le aso nei, ae fia faalogo i tala pepelo, o e faalogologo i media ia. O le matua tala pepelo ma le taufaasese o le atunuu. O le mea feiga, e fiu lava e taumafai, e le mafai ona malolo le Maota o Samoa viiga o le Atua. E le mafai. Pei ona fai atu, na o le Atua lava e fefe ai le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E le fefe lava i se isi lava mea. O lea la ua tatou vaai i le tele o le faafitauli, e le gata o le faigamalo soli faavae, soli tulafono a talanoa, a o media foi, o media soli faavae, soli tulafono, tala pepelo. Ioe. Ia, o lea ua ta vaavaai atu ua amata ona tau alo isi o vaega a talanoa. Ua amata ona tau aloalo, a. Ua vaai atu pei e foliga mai ua amata ona lalafi le isi, a o la e migoi mai lava isi. Ia, aua le popole, e i ai lava taunuuga o mea uma a Atatanoa. O le tali atu lena e momoli atu ai le faamalo i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia vaai lenei tala pepelo ua release nei information, o la ua i o i Niu Sila, a faasese atu ai uma ai ia tatou lea tatou te mulimuli, o le a lava le mea logologo nai tama ma tina matutua. Ia, a o lea ua toe sau nei, o la e i Samoa. O ai na release ina na news i le amataga? A. O latou. Ua vaai la oe i le tele o le tala pepelo lea ua, a. Ma e le taitai mafai ona toe sao se mea, seiloga e toe foi i tua i le faavae a Tatanoa, e o i tua e toe fai faalelei le faavae a le atunuu. Aua e ese ia tatou manatu, le silasila a le Atua, e pologa ai lava le faigamalo lenei. E matua pologa lava latou mafaufau i aso uma, aso uma. Leaga e le malosi se mea malosi, e malosi lava le mea moni a Tatanoa. Ia, pei o le tulaga lena, malamalama ai, o le auga o le tatou debate, o le tele o tala pepelo. Ia, lea la na fai nei le malu taeao, o le, o le e uiga i le malamalama ma le pōliuli. Lea la na fai nei le malu taeao, fano ke ainuu, a, feosoi mai o tagata o le pōliuli sole. Lea la na fai atu loa i ai, o le agaga o le malu taeao, o le tau faamalamalamaga i fuafuaga na fai e le Atua ina ua oo mai le taimi whina le sa pulea ai tatou e atunuu i fafo, sa pulea ai tatou, a, whina le sa puleesea Samoa, o le pōliuli lena. Aumai loa e le Atua le malamalama, o le a? O le Malo Tutoatasi. Lea ua tatou i ai nei. Ae emo ifo le ata, ua toe omai foi le vaega lea toe aumai le soli faavae, soli tulafono. Ua le pōuliuli, ua le malamalama, a o le a la le ituaiga Malo lea ua i tatou? Ia, pei o le tulaga lena Fina le Atatanoa, ua manino ai le mata o le vai. Tama ma tina matutua, tautuana ua toe faalogo nisi ni tala pepelo. Tatou mai pea, tuu ai pea latou, mai pea, e le toe mamao o lea silasila le, ia, silasila pea le agaga o le Atua le aluga o le tatou galuega, e le o sao lava se mea. Ia, fesoasoani atu lena i lena mataupu Atatanoa Tesa, NU, e sisi mea te fia faaopoopo ai? Malo Atanoa, ia, o lea na e saunoa i le siiga gasegase a Tamaitai Palemia. O lea la e fai mai le matou sega, o le, o lena e i Samoa e le i sii mai, ae o le mea sili na matautia o lena ua release ia le fund na ua pasia e le Kapeneta e totogi ai le siiga mai. Togi ai le siigamai, matautia sole lona uiga o lena ua release i lana pocket ma lana bank account ae le i, ae le o mai. Matautia alii le pepelo gaoi o nei tagata, leai se mea, se mea lilo. O lo o silasila le lagi i nei gaioiga pepelo o lo o abuse ai tupe a le atunuu. Ou te faaluaina foi lau Afioga a tatanoa le finagalo o Jacinta. Ou te faaluaina le finagalo lea, leaga mo le mea o le tagata e talosaga, o la ua gasegase. E tatau la, aua leaga lea o se, lea faapea, faanatinati. A ataatsanoa, o le faanatinati, siigamai faanatinati. A lea la e, ua tau alu atu le faanatinati, ae faalogo atu, o lea ua maliu ia lana faifeau, a, ia le susuga i le faafeagaiga lea na ia, na ia faasaolotoina ai le Koviti foi lea ae se i fai le faaipoipoga a le alo o lana faafeagaiga, a, lea ua tele ai foi tuaa matutua ua maliliu, ia ona o lea foi faaiuga le talafeagai ma, ma le sao i le, i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia aemaise foi, ia, pei uma lava o le faafeagaiga foi lea, lea sa faia le tautoga foi lea i lalo o le faleie, lea la ua toe tuu ai le faanatinati a le, a le Tamaitai Palemia i lona gasegase. Lona uiga, e le ni gasegase e ono avea i ai se tupe, o la lava e malosi, aua mo le mea o le, o le faanatinati, o le a oti. A fua la i ai i Samoa la e le o oti, e le o maliu, lona uiga, ua matua taaalo lava latou ia i le afu a le atunuu, lau Afioga le ataatanoa le tesa, a o lea e tele le matitiva lea e i ai nei. E manaia pe a faapea la i le saunoaga i nuu, a faapea la e le i faataunuuina le faigamalaga, toe faafoi le tupe a le Malo. Ioe, pau lava lena o le whina le, le, o le, o le, o le, o le, o le, o le aikia o lea mea, toe faafoi lelei lava le tupe a le Malo, lea ua malamalama ia le mamalu o le atunuu i ia tala pepelo. A o logo tasi, logo tasi lea e saunoa mai, a lea e aumai lona fiapoto ma lona faavalevalea, alu muamua e saisai ou matua ona toso lea i lau taavale. A masofasofa ai loa gutu ou matua, ua manaia lena. Ia a fai atu alii i le faaaoga o tupe ma taaalo i tupe a le atunuu, ia na faapea ni tupe ni Fiame ma ni, ma ni FAST o afu a le atunuu o lo o galulue. Aua e te fia poto. Alu muamua e toso ou matua i lou taavale ma toso atu ai ma lou toalua ma lau fanau, ona e alu loa laia lea e toso ai ma ou gutu. Ia, e... Se matou faalavelave e tele o lea e faamalamalama tatou mataupu. E tatau ona tali muamua atu ia uiga paaa ia e o e faataitai muamua i latou aiga na omai ai lea tau tatala mai i. Se lau usuga logo, logo tasi. Alu ia ta logo, alu e ta logo. A fai atu alii le, le ave o tupe fai mai e gasegase faanatinati alii ae faitio mai alii. E leai e manaia le suafa o le, o le susuga ia Logo, a, Logo tasi. Alu e ta faalelei lou logo i lenei taeao, a ua le lava ola, ia alu e ta lou logo. Le tulaga foi lale e te manatu e finale, faalavelave tele ia le auvaega lea o le faamalamalama ia le tatou mataupu. Afai la e le o alu le Tamaitai Palemia i le faanatinati aua sina ma'i, ia toe faafoi tupe a le Malo ona uma lea o le pisa. Ia ma malamalama ai foi le atunuu, e le toe talitonuina se isi lava news e toe sau fai mai ua fea ma fea ma fea. Ua matuai malamalama lelei lava le atunuu ia amata mai le o fea ni mea, ia e moni ai le saunoaga a Inu. Pau le mea i ai, tatou ia e faalogo atu e te le mafaia le debate lea e fai, ia onosai, ioe, e leaga e fai lava sina vevela o le mea lea tatou te talanoa ai. E le ni mea faataetaealuga mea lea tatou te talanoa ai. O mea lea tatou te talanoa ai, o le manuia o le atunuu. Ioe. Atanoa. Ia, na avatu foi lea o le se a te le i saunoa mai lau Afioga i le Atanoa le Tessa, o lea foi na avae foi le isi Minisita foi lea i le faanatinati lava lea e tasi. Ia, ae tapue mai ia ata o le Minisita lea o la e taumafa mai i o i, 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 i o i le... Ioe, mataulia foi oe Atanoa e leai se mea lilo e le faaalia. Ana o au la lea na ou alu ae foi i se tupe tele ona o so'u gasegase ua faanatinati o le a ou oti, pe le a lava le malosi e toe aumai e le Atua, ou te le alu lava i le nofoaga ia. Aisea? E faigata ia te au le afu a le atunuu na ou tietie mai ai, Pau le mea ou te nofo ae i le poletito o lou fale ma ou toe faafetai i le Atua, toe maua mai lou malosi a lea na ou tau oti. A, ia a o le mea la lea o le nofo sasao mai ma fai lana matatioata a uliuli ma talatalanoa mai le shopping ma aiai mai ai, oka, feafeatanoa ou te ofo i le malo ulu o nei tagata. Ia. Ia, ou te le auai au. Ou te le auai au ia ngā whang. I. Sa kua le foi ngo vaai au ia Toleafoa i le ata lena o le o le afioga i le alii faipule le Minisita. I, i. Ona ou faapea lea, a faapea o le o le tuaiga malosi lea o lo o i ai, aua o le o le o le o le Medevac lea e masani ona avatu ai tagata a tagata foi lele o tigaina mai Samoa nei, a ia avatu le tupe lena e ioe atonu e 60,000 a e 60,000 e maua ai la le tau o le o le o le vaalele lea e Medevac ai o i Niu Sila. A ia o la a a a faapea la o lea e maua le malosi e e e fealualuai ai oe i Niu Sila ma fealualuai ai iinei i Samoa, a o le a la le mea o le a talosaga ai fua i le Medevac? E, e tele tupe a le atunuu e alu ai, a ae le totogi pea lona ia pasese le $2,000 e alu atu ai mai Samoa nei, a totogi pea lona pasese ona alu ai lea i le vaalele lena. Malie lava. Ae, ae se i alofa foi lea, taofi, taofi le tai 50 tai $60,000 ia e alu i, i lakou malaga ia e Medevac ai. Ae, ae, a, na, aua e maua lava le avanoa i le vaalele, e alu atu ai i le vaalele foi lea mo le, po o le $2,000 le tau, o le alu ma le toe sau. A. Ia, a o le faapea la, faaaoga la le excuse e oso ai i le vaalele e fai ai le mea le, le Medevac, ae, ae a foi, ae la e le o i ai se, se tulaga o matua, o matua tigaina po o se mea faapena. A. Se, you know, e, e, e tatau foi ona tagai le Malo i le mea lea. A. E leaga e le vaivai uma tagata ia e tilotilo i le mea lea o lo o agai i ai le tatou faigamalo. O le mea foi lena e tele ai ia, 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 foi ia, e, e tele ai le faitioga e avatu mai le atunuu. A, ona o tulaga faapea tatou te tilotilo ma vaai foi ia. Ia o lau vaai atu i le tagata lea na puea le ata i o i, i le a foi i le afioga i le Minisita lea i o. A, ia e pei e nofo foi lele faasapa i ai foi lele e pue foi lele pei o la e pue le e pei lava e le tea i ai i le mea la e i ai, a la ua pue le ata o le o le a foi o le o le afioga i le alii Minisita. A, o tulaga na e tatau ona tilotilo ma taga'i lelei ai le afioga i le Palemia ma lana Kapeneta i ituaiga extravagant expense lea e faaaoga nei e le e le a foi e le e e e le faigamalo ma ana Minisita e malaga ai i atunuu e mamao. A. E malaga i atunuu e mamao, ia aemaise la pe a faapea e a foi e, e a foi e o lo o aafia i ni gasegase e manaomia vave ai se togafitiga ae le maua i Samoa nei. E, e le, e, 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 le, e, aua e leai lava se isi o tatou e le mai, e leai se isi o tatou e le gasegase. A, a ia tatou iloa la tilotilo lelei i tatou gaioiga e fai, Aua o, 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 o lea tou te tulai mai i le faigamalo a Samoa, a, e tatau foi ona kou, na tou accountable i tagata o le atunuu lenei o Samoa, a. Ae le faapea ua o faiga soo na fai nei lea e ala ai ona tele fua le tautala, a, ona tele fua faamatalaga e fai. Ona o le vaega lea o le soona faaaoga o le malosi o le atunuu. A, ia la tatou te iloa, ia la e, e mafai lava ona savavali i le, ma, le malae vaalele, savavali i o i le taavale pe a oo i o i, i le malae vaalele i Aukilani, pe omai foi, ia mafai foi ona savalivali mai lava i lalo, sau agai i totonu o lana taavale ma mea faapena. Ae le o le ituaiga, aua o le, o le, ia au lava ia o le abuse lava o le mea lea lea e tulai mai nei. A, o le abuse lava le mea lea e tulai mai nei. A, ia, ma talosaga ai foi la i a tatou taitai, faamolemole. A, e leai e le faapea e valea uma le atunuu lenei. E fai manatu uma foi le atunuu lenei. A, e tatau ona taga'i tagata o le tatou atunuu. E tatau ona tagatagai lelei tagata o le, o le, o le, o le tatou atunuu. Ia ua ana faapea ou te, ou te lagona le isi tamā matua ma le tinā matua, because basically e leai sana ia, e, e leai se, e le tele se tupe ma mea faapena. A, Ia atonu a oso lava le ma'i ia i inei e leai se tulaga faapea o le a ave faakopekope i o, ia ua tou tagai la i ai i le tele, ioe, toatele le tele o le tupe, $60,000 a, e alu ai. A, so e le, le a A o le tatou te tupe iloa lena o le uma. tupe Niu Sila. Ioe, tulaga faapena, o tulaga faapena e tatau lava ona tilotilo ma tagai lelei ai, ma fai ma se alofa i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ae le gata i lea o Minisita o le Kapeneta, ia ae le gata foi i lea, ia aua la foi e i ai sui faipule, e i ai sui faipule e fai foi ma malaga ai, tulaga faapea Toleafoa, a, ae o le, o le tagi a le pumate i le atunuu, a, i le faigamalo, a, o lo o tulai mai nei, faamolemole. You know, o lo o manaomia e le tatou atunuu. Ia lea e i ai le tatou tala fou i le taeao nei, le tusi, le a foi, le lipoti foi lea o a foi o tupe a le tatou atunuu. A, ia lea ou te vaai, e tele foi le seleni na o lo o, o lo o pau mai i ina. A, tele le seleni foi lele o lona uiga, e le, e a foi e, e, o lea ou te vaai lava e au ia o lau lava tilotilo i ai, a, manaomia lava le seleni a le tatou atunuu. E ui lava ua tele tupe ua maua mai i a foi i lafoga totogi, ia o tau o oloa e aumai mai fafo, ia le gata foi lea o le fesoasoani mai a nai atunuu ia, nai atunuu masani e i Niu Sila, o Ausetalia, o Egelani, e nai atunuu masani na e aumai ai pea le fesoasoani, ia mo tupe faaalu a le tatou atunuu, ae le o le aumai, ia ona soona fai lea faapena. I lau lava tilotilo i ai ia Toleafoa ma Nuu i lenei taeao. Mo'i lelei. Ua matuai manaia lava le lua faasoa mai Nuu i tusa i tulaga lea le afioga i le i le Minisita lea ia Fina lea Faumuina Wayne Fong. O le matuai matautia foi ua faatu foi e lenei ia Minisita se matatia e se matatia e e le i tupu muamua lenei matatia se se Minisita ua alu faapenei. Te manatua Fina lea talanoa o faafofoga le mamalu o le atunuu. Manatua se tasi o tamalii lea na lea na maliu talu ai i le tele nai masina lea na saunoa ai foi le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, uiga ua le aumaia ia ana fualaau, a, le aumaia ana fualaau fina le e no fai mai e taugata, a. O le a la le fua a tatou ia le au faalogologo tama ma tina matutua, o le a la le fua e fai i le mea lea ua fai e le Minisita lea o le alu i luga i se, o le taugata le mea lea o le $60,000 a Niu Sila e talanoa, o fea e taugata? E taugata atu la fualaau a si, a si tamalii lea ua, lea na molimau ai si ona tina ma si ona aiga, talofa e, pe ana faapea o se latou tama lena po o se latou uso, a. E taugata atu i lo le mea lea na malaga ai le afioga i le, le afioga lea le, le Minisita lea, a lea la e maua mai molimau o le ai i totonu o le shopping centre. E taugata. O fea o mea na e lua e taugata? E taugata le fualaau lea na le aumaia pe taugata le alu o le Minisita lea, a lea ua tuu, ua tuua le Malo i lenei tamalii. Yeah. Lea ua tuua le Malo. Ia ma ou te, ou te, ou te alofa foi i si tamalii lea ua leva tele na auauna sia tamalii i o i le Matagaluega foi lele o galuega. Galuega. Le, Yeah. le Ministry of Transport. Ia, ia si, si le afioga lena i le, i o le, e lona faaiu o Bartley. I. O lona faaiu ia Bartley, ia si tamalii foi lena, ia lea na maliu, a o le faaupuga lena faapea, ia, e leai se tupe foi lea e aumai ai ia, ia ana fualaau e manaomia. I. Pei la o le tulaga lena, aua e tago loa la e compare i le taimi lenei le, i le mea na tupu. I. Ia ona e faapea loa lea, a lea e a foi e, o lea e a finagalo lava e malaga i seleni, aua ou te lagona, ia ailoga e ailoga o i ai se isi o e iloga a faapea foi a tago foi ae te ua manaomia le tulaga lea foi lea e medevac ai agai i Niu Sila po o se tulaga faapena. Ia ailoga e a foi e tuuina mai le fesoasoani lena mo oe. Ailoga e tuuina mai le fesoasoani lena mo oe, ia leaga o lo o ave le faamuamua i afioga i taitai o le tatou atunuu. Ia, o le afioga i Minisita, o le afioga i le Tamaitai Palemia. O lea la e avatu ai le faaaloalo tele lava lena a le tatou atunuu, ma e tatau ona posiposi faalelei ia le seleni a le tatou atunuu, ma tilotilo i mataupu faapenei e tulai mai. Aua o le mea manino lava ia, e tulai lava i tausaga uma mea faapenei. O le a le, o le a le tatou, o le a le tatou faiga faavae e faavae ai mea nei. E o tulaga na, o fesili uma na e tulai mai i le taimi lenei, Toleafoa. Moi, o le manatu o lau vaega ia, alu a kākou ai luga ka ko koe kū mai. Alu a kākou ia. Ia, e, o lea e fai mai le matou vasega e feola fua la ua silafia le mea e tupu. O le mea la lea o te, o te, o te fai atu ai lau faamatalaga, ia malamalama lea mataupu, i le taugata le vaalele ma mea ia ua alu ai le afioga ia Leatinuu, le taugata, a, ae fua mai i faamatalaga lea ua tuua le Malo e se tasi o fuina lea o tamalii e tautua i le atunuu, ae le afford ina fai mai leaga e taugata na fualaau. O le a la le mea sa faapea e taugata fualaau, faaoso loa tamalii lea i le vaalele e alu i Niu Sila e aumai ana fualaau toe sau. A, e foi mai lava, e le taitai ausia le tupe lea ua faaaoga e lenei Minisita. Ma ou te taua atu le tasi lenei Minisita le alofa lea ua aliali mai nei. A, e fai foi o lea ta te tilotilo i le le alofa o lea tagata o Laauli ma ona pepelo. A o le Minisita lea, lea ou te vaai atu pei e foliga o lea foi ua alu e challenge lea mea o le le alofa. E faafefea ona alu faapena, faaaoga a o lea ua feoti tagata o le atunuu. Ua maliliu tagata o le atunuu, ona o le a? Ona o le fai mai o le upu taugata. O le fesili la a talatalanoa, lea pei ua uma ona avatu, e taugata le $60,000 lea i falaau a si tamalii lea. Ia, la la ua faafofoga le mamalu o le atunuu, o le ituaiga faigamalo lena lea e i ai tatou. E le o se faaleaga o se faigamalo, o le faamalamalamaina o auala faaalatua, o auala pepelo, o auala taua o se tagata e tau ai, o auala mo latou. La e manino lava le tatou malu taeao i taeao uma. Na fai lava lenei Malo mo latou. Na fai lava le faigamalo a le FAST mo latou. Aua ana faapea e FAST le tamaloa lea, tulou le tama, le tama lea ua, ana faapea o se, se tagata o latou, se ua leva lava ona sau. A, ae a? E ua le tagata la e tautua e, e, e lea o tatou foi e, e faapena. Lea ua tau vaai atu nei lava, lea la ua announce mai nei o le tamaitai Palemia alu faatopetope. Ia, ne oo la le pao a Toleafoa pau le mea na iloa a faapea na release se fund a le Malo e faatopetope, ia, toe faafoi. A Tanoa? Toe faafoi lava lea ua iloa i i le faamauina i i le pepelo o latou media. Ioe, e mo le laau e fau e ngā manu e toe tautau ai lava. Ia lea la ua faasalalau faasalalau, o le a le mea o i ai? Ia, tai 5,000 o le kamikalo, ia ngā 5,000 kālā, a tuu i kālā Amerika, e le taitai worth it. E tatau ona totogi mai le 360,000 tālā, lea ua uma ona polomisi ai Laauli fai mai, lea ua uma ona ave. Mea na le iloa ai po o ai e Palemia, pe Palemia Laauli pe Palemia ia Fiame. Lea ua uma sau Laauli ia fai mai e 500, ua uma, ua uma ona tuu i ai. Ioe. Ia, o nei foi media e faasalalaua pelo Laauli, se o te ofo foi ita ia, sole. Ia, o le mataupu muamua na, tatou see atu la i le faiga meaalofa. O ai e ona le tupe lea? Na ou fesili atu i le EPA, o ai e ona le tupe lea, lea ua fai meaalofa a Fiame, o ai e ona le tupe? Tupe a le Malo, po o tupe a le FAST, po o tupe a ai? E a sau le tali, o tupe a le SIFA. Ae mataulia foi Atanua, o le SIFA foi lea, lea na tele ai tala ia Tuilaepa, a, lea fai mai o tupe palapala, ia malamalama foi le vaipanoa lea. Lea fai mai o le, o le uiga lea o le, o le, o le, o le, o le SIFA, lea na tuuaia ai ia le Afioga i le Taitai Sili. O le a le tali a Tuilaepa lea na tali mai ai i le polokalame i le Aso Toonai? Faafetai ua le taofia. O le a la mea ua le taofia pe a faapea ni tupe palapala? Atano. O le a la mea na le taofia ai? Aisea? Ua tago atu tago le a? Le se tu. Ia la ua sau tupe. Ah. Ia o tupe le SIFA lea e fai mai ai ia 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 le susuga ia ia Laauli. Ah, 500. Ua la. Ua la le polokiki pelo, polokiki palapala, faasese le atunuu. Fea lou 500 Laauli? Fea lou 500 i lou tala pepelo? Aua e le mafai lava ona ou mativa i le faamatalaga o le pepelo o lenei tagata o Laauli. O le matua pepelo o lenei ituaiga Minisita. Lea la ua uma ona folafola le 500 ua uma ona ave, o la e faatali tama o le lata piliki. Ioe. So se taimi e vaai ai lou tino i totonu o le malae, Ia, tilotilo mai nai tamaiti fai mai, sole, o sau foi tagata lea na sau pepelo tatou. $500,000 tama ma tina matua e leai se 500,000 kalaga pepelo e Laauli. O le matua pepelo o lenei tagata. Lea la ua tatou see mai nei la talanoa, aveese la 140,000 tala, o, faaatoa pea pepelo si toeaina te i ua, a, te ua lava atu la ua gamo'i. Ia pei o le, le, le tulaga lena o le, o le sifa lea ou te talanoa atu ai, a, tasi lenei vaega lea na faamalamalama lelei e Tuilaepa. Vaai le mama o le faamalamalamaga a Tuilaepa, e lesitala mai ai ia pisinisi mai fafo, a. Ona saili ai loa lea o sponsor tai pei o le lakapi, tuu ai le ata o le pisinisi, tuu ai le igoa o le pisinisi, so o se taimi i ai, a. Lea la na faatino lava mai le Afioga i le Taitai Sili, e ese le tele o le mafaufau o Tuilaepa i le mea e manuia ai le atunuu, a. Ia, tufaga tupe la ia, e alu atu i tupe lea o le SIFA. Le a la le mea ua tautatala tautatala ai ma fai mai o tupe palapala? Tasi le mea sa matua faaleaga ai le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa. A o le a le mea la ua tupu mai? Ua tatau ona la faaaoga? Ia la ua faaaoga. Ioe. A lea ua faasese le atunuu fai mai o tupe palapala. A ua iloa la e palapala la le mea ua toe tago fua i ai. A, ae le tupe la tupe se i toe alu atu ia le HRPP, la na tago i ai, leaga e mama. O tupe la e mama. Lea na faamalamalama e Tuilaepa le mea sa tupu i Suiselani, sa, sa, sa faga ai foi tupe o tagata foi nale, lea la ua uma ona toe fix uma mea uma na. A o le faaleagaga o le, o le HRPP na faaleaga nei le SIFA, ia la ua faaleaga, faaleaga le SIFA, lea ua toe tua le SIFA. Ia. Ia, pei o, o mea na e... O lo o manino, o lo o manino lava pei ona saunoa Tuilaepa i le aso Toonai. Ia, o, o lesitala, o lesitala kamupani nei lea e faaaoga. E le o faaaoga foi e, e foi o le tatou atunuu ni tupe a kamupani nei. Aua lea sa tuuaia uma faapea o tagata nei e sosola mai nei foi le teu faafaigaluega ai latou tupe i nei i le tatou atunuu. Ia lea na manino lava, e le o i ai se mea foi lele faafaigaluega faasolitulafono. A, na o le lesitala, pau lava lena, a, na o le lesitala na taofi ai lea o latou tupe se i tilotilo po o fea le mea e ave agai i ai. A, ia, ae e moni ai, ua o le tele lava na tuuaiga lea sa i ai, ia lea ua manino, lea ua manino, ia aua la foi ua, lea foi ua, ua, ua faaaoga mai e le, ua faaaoga mai e le vaega foi lea a le, a le, a le FAST, le Malo. Aua o i ina e maua mai ai fesoasoani, e fai ai fesoasoani i faalapotopotoga nei o taaloga a le tatou atunuu, ma isi faalapotopotoga atu a Toleafoa. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena, ia malamalama le tatou atunuu aemaise lava tama ma tina i le faalapotopotoga lea o le SIFA, a, Samoa International Finance Authority, ia malamalama lelei ai lava finagalo tatou i lenei foi avagatau, na fuafua lelei lava e e fina na taua foi e fina pei o Sam Saili ma le ma le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, lea na faatulaga mai nei mea, o lea e manuia ai le tatou atunuu, a. A o lea ua omai ai nei tagata nei fai ai latou faaleagaga o le Afioga i le Taitai Sili. A lea na faafetai mai lava Tuilaepa ua le taofia. Ae se a mea ua le taofia ai? Alaga le taofia, laga la iloa e mama, e sao ma atoatoa. Ae la e mea na tou faaleaga ai Tuilaepa fai mai o tupe palapala. Lea foi sa faaleaga mai foi le Afioga i le Tuiatua Tupua, a, faaleaga mai lava ia Tuilaepa o tu mai Tuilaepa i le HRPP i mea ia o tupe palapala, fai mai na faasala Samoa. Ua a la? A faapea la o tupe palapala, o le a le mea ua toe o ai toe faaaoga tupe palapala? Soia koe ke tala pepelo. Ia faasao le tatou mea nei atatanoa. Leaga lea la toe fai palota laiti. O mea uma a Laauli ia ua sau e toe pepelo mai. E leaga lea la toe fai palota laiti. E le o folafola falemoa. Folafola mo, sole. Ka le iloa alii. Ka le iloa. O le folafola atu le oge alii ae talanoa mai moa o moa figa lea a Frankies ia ma moa o O figa le, ia o ngā moa ua uma ona tatala falemoa a nai tupu ma tamalii o le atunuu. A o lea foi ua toe folafola isi mea. Ou te le iloa po o a ituaiga, ai ni moa mai se isi paneta lea o le a fuafua e Laauli. Na ala ona faamatala mea nei Atanoa, na ala ona faamatala mea nei, ia malamalama le atunuu, ia malamalama, leaga o lea o le a fai le faiga palota laitiiti, lea foi o le a fai le pepelo lea. Aua ne i toe sao pepelo o lenei tagata o Laauli ma le FAST. O le matua tala pepelo o lenei pati. Ae se i faapea foi se i sao se tagata e toatasi alii, o tagata uma lava alii. Ua avea le polokiki ma mea o faaaoga ai pepelo o tagata nei, pei o le tali atu lena e talatalanoa. Ia, malo, malo i le, i le, i le, foi i le, i le vaega lea foi le lea aua e pei lava ona e saunoa Toleafoa, ia o le tau faasaosaoina lava o, o a foi o, o faamatalaga le moni ma le faamaoni lea o lo o faia pea, a, aua o lo o i ina tonu lava o lo o taaiina ai lava ia le, o lo o taaiina ai le, le, le tatou atunuu i, i, i faiga nei faapolokiki. A o le manaia lena foi lele o le avanoa e maua e tatou ia, ia, e faamalamalama ma faasaosao ai mea a, i faaaliga sese ia o le o lo o lo o lo o faia. Aua o au ia, ia, o, pei lava ona ou fai atu, o le mea, alu tele lou mafaufau i le mea lea, a, o le lē saosao o faamatalaga e fai i tagata. E i ai la, ou te aumaia lava le mea lea ou te faaaoga atua lava lea na, lea na fesili ai ia Tuilaepa, pe na avatu se miliona a le, a le, a le Iuni Lakapi a Samoa. Ia lea na saunoa Tuilaepa na o le 600,000. A, na avatu la se 500,000 mo le Toa Samoa, e leai se mea. A, e leai se mea. Ia ae faafetai o lena na, na maua le avanoa foi lele e, e moi lava, ia aua e le taitaiga lava. O le tai $5,000, ia, masalo pe na le o atu lava o tama na, e iloa pe na uma na, e le iloa pe na uma na tufa i faiga matai ia na fai nei i Savaii. Lea na fai nei i Savaii ia na pe uma ai lava i ina le $5,000 lena. I tufa e fai ai ia suafa matai ma mea uma faapena. Ia, a o le tala lea na fai mai, 500,000 tala, o lona uiga ana, ana foi lele, ana vaevae foi la i le 28, ae, e feoloolo la si mea a le tagata e maua, a, feoloolo la si mea a le tagata e maua i le, i le latou faigamalaga. Ia, a le, o le aitu taua lava, ia e moni ane lava o le, o le 5,000 tala, a, ia ae faafetai foi. Faafetai ua avatu se na tupe e ui lava ina matuai le lava. Koe ese o faamatalaga na fai o tupe na e ave 500,000. Ia ae faafetai e ui ai lea ia ua talamasi nei ai foi ia le i le malaga mai o nai alo ma fanau a Samoa ia sa tu maualuga ai ia le tatou atunuu i taaloga ma faaga tama faale-va o Malo ia i Egelani i le mea lea sa faataunuuina ai ia le i le ipu foi lea a le lalolagi i taaloga o le o le lakapi liki a Toleafoa. Tanoa, e le tatai e lava se 5,000 e fai ai se saofai. Ioe, e tele, e tele le tupe. O le mea moi lava le mea lena. A faapea foi e tufa le latou 500,000 a tala, for example, lea na polomise, lea na tautino ai Laauli ua uma ona ave, a faapea foi la e faatino le tupe lena, ia e faatoluina le tupe lena 5,000, mo se mea o se mea o le fia, a 10, a 10,000, se mea 14,000 pe se latalata 15,000, le tupe a le tagata e toatasi, e le taitai lava lava. O le tupe lea na ou faalogo ai lea na naunau ai lea na fai mai le interview o le o le taupulega o le o le lakapi liki, e 1.7 miliona, a. Le tupe, a, afai la 1.7 miliona, lea la na fai atu le tatou Malo, ae fai mai le faigamalo a tatou le FAST, fai mai, taatia mai. I le ala ua ala mai taatia mai, e le taitai ausia le 1.7, a. Tusa na o le 9 pe 8% lea na maua. Tou vaai la tama i le pepelo o lea ituaiga faigamalo, e le taitai la asia. Afai la i ai, ia, Lea la e tatau la ona fai mai se faafetai a latou, faafetai i sponsor ma tagata ia na faia le tupe lea. A. Ia, a o le mea a latou, ia ona o mea e maua ai nai pinati o nai tama. E iloa pe na uma lava le alu atu o le isi tama i luga o le vaa o le e alu i Savaii ma tufutufa atu ai nai ana uo ma nai tagata ma faatau ifo ai sumalie o tamaiti ma e oo atu i o, ua leai se mea. O le matua sifi atu au faavalea o lea ituaiga faigamalo i lea tulaga. Ae le isi mea o i ai, mea sili lava la ua molimau tamaiti, a le alo ma fanau a le atunuu. Ia, pei o le tasi lena vaega a talatalanoa. E i ai se isi mea e te fia saunoa ai le alu atu le isi mataupu lea? Ia, e, o le, o le, iwa, o le, o le, you know, e, lea foi e aafia atu i le tatou talafou o le taeao lenei, a. Manatua foi o le vaiaso atu i ona tua lea na saunoa ai le Afioga i le Sui Palemia, a Tuala Iosefo Ponifasio, o lea la toe taofi foi mo se taimi le tumau ia le faagaoioiga o a foi o i latou foi ia e malaga atu i galuega faavaitaimi. O lea la na matou talanoa ma nisi tagata foi lele o lo o taumafai e o atu i galuega faavaitaimi, ae fai mai la, fai mai, o lea ua faatonuina mai latou e le tagata lea o lo o taitaia le polokalame foi lea i Samoa nei, a ailoga e a foi e a foi e tatau ona o e saili ni o latou avanoa e oso atu ai i Tonga. Ia pau le mea na oo mai lau Afioga i le taimi lena, oi, a le mea la ave ifo ia Tonga? A le mea la ave ifo ia Tonga le avanoa mo tagata Samoa? Le a le mea la ave ifo? Aua o le fesili tele lava lena lea e le o tulai mai nei, a, leaga o lea lava na saunoa lava ia Taitai o le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a, fai mai latou te taofia le polokalame lea o galuega faavaitaimi, a, lea ua tatou toe agai ai i tua i taimi foi lea o fai faatosina, a, o le faiga palota o le 2021, a, a lea lava e, ua manatua foi, e le i leva ona tatala atu nei lava le avanoa, a, e le i leva ona tatala atu nei lava le avanoa foi lea toe tatala mai le avanoa e toe tatala ai tagata e o atu i e faigaluega i ia foi i galuega faavaitaimi i fafo. A lea foi ua toe taofi. A, o le fesili la, o ia au foi au ia, ina ua fesili mai ia tagata nei, ia o fai atu, ia, e le o maua atu se faamatalaga i nei. A, e le o maua atu se faamatalaga i nei foi lele ia au ia lenei taimi. A, ae atonu o taeao lea e tatala ai ia le, ia tatala ai galuega a le Malo i le aso Lulu. Ia, ona se i fesiligia la ia le Afioga i le Alii Pule o le Matagaluega foi lea o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. A, lea faatoa tatala nei lava ia sa nei sa i ai talu mai le masina o Mati ea po o ai foi po o Aperila. A, lea na taofi mai ai. A, lea toa tatala. A, ua maea la ia Me, Iuni, Iulai, Aokuso, Setema, a, Oketopa, ono masina o taofi. Ia lea la ua toe tatala mai. A lea e le i atoa se, e le ailoga ua atoa se lua vaiaso a lea ua toe tapuni mai. A, lea ua toe tatala mai ia le tulaga lea pei ona aumai ai se faasalalauga mai le Matagaluega foi lea le, ma le afioga i le aso i le Sui Palemia. A lea la ua talatalanoa mai tagata, o lea ua ese le faasinomaga o latou ia ua faasino i ai. E leai ma se mea o fai atu i ai, pau lava le mea lea ou te iloa, e leai lava se mea o le a o ai fua tatou e o i lalo o le a foi o le polokalame a Tonga. O la foi e i ai ia tagata Tonga ia e malaga ai i le latou avanoa. O fea la le mea o le a o atu tagata Samoa? Ia, ae faapea mai le tala ai foi a nai nisi tagata, se o lea matou te faalogo lava o lea e naunau lava le faigamalo foi lea ina ia taofia lava le polokalame lea, ae se i tau amata faagaoioi ia le a foi ia le polokalame foi lea o le tai miliona, oi o le tai 200,000 ma le tai 150,000. Aua e tatau loa na tau faapena, o le 200,000 ma le 100,000, 150,000. A, mea ou te faalogo lava la faapea o lea lava o lo o taumafai le polokalame lena e aumai i luma. A, aua o le tele o le popole lea ua i ai nei i le Malo, ia o le tele o le labour force a le tatou atunuu, ia lea ua agai atu i galuega faavaitaimi. A, ia o le, e tele lava la le fesili o lo o tulai mai, pe mafua i se a? Aua na pau lava lena o le a taofia ia le, ia taliaina o tagata e o i galuega faavaitaimi, ia mo se taimi le tumau. Taimi, o le taimi le tumau la lea o lo o i ai i le taimi lenei. A, ae manatua, o lo o moomia e Niu Sila ma Ausetalia ia le tele o tagata faigaluega. O la la e faapea mai, a leai ia, ia a le faatu, a le mafai ona faatumu e Samoa le, ia, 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 ia le vaega lea, galuega faavaitaimi, leai se mea e afaina ai tatou o loa i o i, ia foi, ia foi Tonga. Tatou o faagai atu i Fiti, la e tatou o i isi atunuu o le Pasefika o le matua tele lava o tagata la e maua mai ai i ina. Ae o au lava ia, ou te faafetaia lava le avanoa lenei mo nai o tatou tagata. Tele tagata ua faamanuiaina i le galuega lenei. E moni lava e iu lava foi ina pio pa nisi, a, o nisi foi ua toe faafoi mai e le toe, e le toe o i le polokalame, a, a o le toatele o le o alo ma fanau o le tatou atunuu o lo o faamanuiaina i le a foi le polokalame lenei. O le ia tailo i ai, o au a ia ma lou manatu e tele, e toatele tagata faigaluega a le tatou atunuu o lo o i ai. Pau lava lea o le maua o latou avanoa mai fafo. A fiko le popolega la i ai, ona ua tele i latou sa galulue i galuega faaleoleo, toatele i latou sa galulue i galuega faateine ma tama tausimai, ma tulaga uma faapena. Ia o lo ua o atu ai i galuega nei. Aisea? Pei lava ona ou talanoa i le toatele o i latou ua toe foi mai. E i ai foi le isi, e i ai foi le isi alii o le matou aiga. Ia faatoa tasi le tausaga talu ona alu i o. A o le a le mea lea ua i ai? Ia lea ua alu faatau le taavale a lona toalua. Ia lea ua maua le taavale a lona toalua. Toe faatau mai ma le taxi, ma le taxi a lona toalua. E mai foi le faafaigaluega ai le isi vaega e le o faigaluega. Ia se vaai la o i lona uiga, ua sii le le tamaoaiga o sia ulugalii ma se laua fanau. Pei o le tulaga lena e, o le manaia ia e, ta te fiafia ai lava foi lele pe a ta faalogo i ai i le success story o le galuega faavaitaimi lea o lo o i ai. Ia, e i ai foi la, e i ai foi atinae o lo o taumafai i ai i le tai miliona lea. Ia, a o le faalavelave, ia leaga e le i i se miliona, e le i oo mai se miliona na o le 200,000 ma le 150,000. A la foi e vavaoa i le distribution o le 200,000 ma le 150,000. Lona uiga Toleafoa, e tele lava le faafitauli o lo o i ai i totonu o le tatou atunuu i mea nei. Ae pau lava le mea, o le tautala sao lava o le faigamalo i tagata o lo o aafia i galuega nei. Ma e i ai foi se isi, e i ai foi nisi e le o fia o, ae e tatau ona siitasi teisi i luga nai totogi o nai tagata. I lo le uma o le vaiaso, $3 le minimum wage le i ai. Ia lona uiga na o le $120. Ia, a alu Oi. O lea ou te ata e sao lelei lava le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili e masani ona ou faalogo ai, e mafai ona tou faavalea nai tagata, ae le mafai ona tou faavalea le atunuu atoa. O le mea nei, talu lava na ou tulai mai ma tatou talatalanoa faapea mai nuu ma lau Afioga i le Ataatanoa, e masani lava ona ou talanoa ma ou ataata ifo lava i lou mafaufau, e sao lelei le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, e mafai ona tou faavalea ni nai tagata, ae le o tagata uma, a. O le mea moni lava ia, o lea ua amata ona malamalama le atunuu, a. Faapea lava le vaega ia o le Vaega Faaupufai ia le ia, ia Minisita ia ma, ma faipule ia o le FAST, faapea lava latou o le a po pea, a, se nuu. Leai, o lea ua malamalama le atunuu i le mea na latou faia, a. E faapefea ona latou mananao e aumai latou fanau ma latou aiga e faafaigaluega lelei e le Malo, ae taofiofi nai tagata finale loa me sue le lumanai e mai e faatino latou poloketi. A la e maua le ifo i tou fanau e faatino tou poloketi pe a faapea tou te mananao e faatino e latou. A. O latou na aumai e faatino le mea. Ae aua le taofia le atunuu e o i fafo e saili mai le manuia. O lea ua uma ona aumai le tala a le tupe foi lea, le tupe faamomoli. O le matua manuia o le atunuu i le tupe faamomoli. Lona uiga la, i le malamalamaaga o le tatou atunuu ia malamalama lelei le vailiu lea, o le mea lea e i ai le faigamalo a le FAST, e ofa latou e oo i le mea o totogi o avetaavale o faiga lea o Minisita ma latou uma. Mataulia la, Minisita ma le Sui Minisita, na ofa lea o totogi, sii i luga fia inu, 17 fia, 17,000, tuu atu ai ma, ma mea o isi mea faaopoopo fia, 24,000, 34,000. Ae nofo la... O malogi. Malogi. Yeah. So, o fea la ni mea la o le maka la nei e ofa galuega faapenei mo mo galuega laipa e sii i luga le totogi mo latou a aiga. Aua e mataulia e, e, e i ai le isi Minisita la ke vaai ai o le avetaavale lona toalua. Avetaavale lona toalua i lona taavale. Ah, lona uiga e maua le totogi o le Minisita lea toe faaopoopo atu ma le $34,000. Sole, o le matua sifi o polokiki leaga o nei tagata ma latou fanau, ma latou aiga. Ia na nofo lea ma fita i le faamafaufau, na ifo lea o latou tagata ifo e control uma mea faapenei, la e lelei tupe na. Ae faafefea tagata lautele lou fia o e sue? Le a le mea le ifo i loko tagata e faatino tou mea na ae tuu nai tagata o le atunuu a. Aua o le mea lea i nei, o lea ua vaai ia latou latou, tuu ia tagata o le atunuu e o e sue le latou manuia ae talanoa. O lea la e maua mai tala faamaumau, o la e manuia ai le atunuu i tagata ia e omai. A o tagata ia lea e mananao e taofi, o tagata, o lona uiga, e mananao e faamatitiva pea tagata o le atunuu. Ia ae milionea latou ma latou tagata. O le ata tonu lava lena Samoa o lea e tulai mai i le taimi lenei. Ma ou te le taitaia o fefe e faamatala i se auala faigofie. O le mea lea e mananao ai le faigamalo lea, e mananao e taofiofi le atunuu aua ne i omai e sue atu se manuia, ae faapologa le atunuu ae na o latou e maua ai manuia. Ioe. Ia, o le mea tonu lava lena. E le i faia e le Afioga i le Taitai Sili se mea faapena. Lea ua tulai mai le faigamalo Fiame, o le matua vaivai lava. O le matua tele o le vaivai lea e i ai le, a. Lea la ua malamalama, e faigofie, lea na e taua se tasi o alo o le atunuu lea na e taua nei lava talanoa, ua sau nei tasi le tausaga ae alu atu ua maua le taavale, maua le a, faamatala atu ia oe nei tala manaia, a. Vaai lea, o le pine lena o le mea lea e tupu nei. O ai lava le tamaitiiti e sau mai Samoa nei e lelei le ulu, lelei le mafaufau, leaga e le tutusa uma tagata. O isi tamaiti e mailoa i inei, ese le mea na omai ai ma iloa te ala ua e ifo le a tau faaletonu. E le avea le faaletonu o le tagata e toatasi ma mea o le a faaleaga ai le manaia o le, o le, o le, o le mea na faatulaga mai le HRPP. O mai fafo. Ioe, aua e i ai lava le upu foi lea, e leai se mea atoatoa, e tatau lava ona i ai tagata ua malo ai foi le fili ma le tiapolo. A o le agaga maualuga, ia manuia le atunuu. Afai ua le manuia le atunuu i le tou faigamalo soli faavae, soli tulafono, se tatala le avanoa mo le atunuu, ae se i fai sina mea se tasi se i sao. Ia, pei o le soso atu lena ae talatalanoa. Ia, pe ta i fea le koneseti finagalo e alu i fea, alu i fea, a, o le tali lava o le mea, aua le taofia le atunuu. Ioe. E le o, e le omai tagata e sue atu ni tou manuia, o le mea e sue atu manuia a latou aiga ma le atunuu. Ae ifo la tou, tou, tou tagata na e fai le mea lea tou te mananao ai pe mafai ona tou siia i luga totogi. A le mafai ona tou siia i luga totogi o le leipa lea e i ai, o le a la le mea o le a taofia ai le tagata pe a le mafai ona tou siia i luga? Ia, o le Sui Palemia lea a tatou, o le Sui Palemia lea na alu faatau le uapato a le, a le palagi. E faafefea la ona sau e mai ona mafaufauga, o ai e manuia i na mafaufauga o le alu faatau le uapato a le palagi? O se faataitaiga leaga tele. O ai e fia faalogo ai? O ai e fia talitonu ai? A o le mea sili a talanoa, e sao le upu e leai se mea e le uma. E toe fai le isi faiga palota, e leai lava ma se isi o le atunuu o toe fia palota i nei tagata pepelo, seiavagana lava latou aiga ma latou tagata o lo o manuia i latou pepelo. Ia. Ia, pei o le tali atu lena i lena mataupu. Malo. Ia, ua uma atu ai la i ina le mataupu Toleafoa. Ia, ou te iloa foi ua... Leai, o lau mataupu lena, o le faamalamalamaina o le pepelo i se auala faigofie, ae tatou alu ia tatou tala fou ae talanoa. Manuia lava tala fou ae talanoa Tesa. Ia, faafetai lava Toleafoa. Ia, usi mai le faafofoga a le tatou atunuu, ia o nai tala fou nei ua tuufaatasia ia mo le polokalame i lenei foi taeao matagofie. E auina atu lea i le lagolago mai malosi a le kamupani o le Native Events and Harriage ma le Town Area Services o Vaitele ma Saleufi. Numera o le telefoni o le 768 o 884 po o le 764 7445. O lenei kamupani o lo o pulea lea ma faagaoioia e le Susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Cathy Faaolotoi. E avatu foi le faafetai ma le faamalo i le HRPP Supporters Group i Melepone i Ausetalia, faatalofa atu i le susuga ia Miti Edwards. O tala fou o lenei taeao. O lo o tau fesilisili pea tagata o lo o fia malaga i galuega faavaitaimi i le mafuaaga o lo o fai ai pea ma taofia le tumau le faatalanoaina o avanoa mo tagata o lo o fia malaga i Niu Sila ma Ausetalia e e galulue faavaitaimi ai. E fesili mai o nisi o nei tagata i le mafuaaga o le taofiga le tumau lea o lo o i ai nei, e le i maua i ai se tali e talafou ma le tala na fai ai a maea ia aso malōlō lautele o lo o faaauau i le taimi nei, o le a fesiligia loa le Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa i le aso a taeao. Na talanoa Talafou i nisi o tagata mai Niu Sila ma Ausetalia e faigaluega i ofisa o Niu Sila ma Ausetalia ma latou faapea mai ai, afai o le tapuni ma tatala o le a tapuni ma tatala avanoa mo tagata Samoa i faigaluega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia, o lona uiga o le a agai loa a i latou i tagata e ona galuega agai i Toga, auā o lele e lata mai, ma e ono le toe maua ai ni avanoa mo tagata Samoa i se taimi o i luma. Faaolia foi e nisi o tagata sue avanoa i galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia, o lea foi ua valaau atu i le Ofisa o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ae fautuaina i latou e manaia ae amata loa ona saili ni avanoa mo galuega faavaitaimi e agai atu lea mai Toga. Na fesiligia foi e Talafou ma nisi a o nei tagata pe a faapea e te i ua taofia e le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi ia lenei avanoa, ae na tali mai e tele tagata ua faamanuiaina i galuega faavaitaimi o le Faigamalo na te taofia galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia e le toe tulai mai i faiga palota lautele. Ona o le manuia lea o Samoa, ae le manuia se tagata e toatasi po o le aiga po o se nuu i le tai miliona tālā lea sa folafola e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a o lea ua lua tausaga na o le ole a o le atunuu i le $350,000 tālā, ae leai ma se miliona tālā. Faama Ua faamaonia mai e le Komesina o Leoleo a Auapaau Logoitino Filipo le maliu ai i se faalavelave tau taavale o se tama e 55 tausaga le matua o le soifua ina ua oso ai i tua ma paū i lalo o le mato i Fagafau lana taavale a le tama ia Tasi Pologa Tuipea, 55 tausaga le soifua. O lenei tama e sau mai le afioaga o Asau, ma na tuua lona aiga i Asau i le aso Lulu na tea nei. Ma peitai na fesootai ane lona aiga i le ofisa o leoleo e saili se mea o i ai i lea lava aso, ae faatoa maua ai e ni taulelea o Fagafau i le aso Tofi ma faia ai loa se gaioiga e avane ai lona tino maliu i luga. O lo o faataunuu nei sailiiliga a leoleo e faamautu ai ia le mea na tupu. Ua maea foi ona aumai ai le faamafanafanaga a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i le aiga alii ona o le tulai mai ai o lenei faalavelave ua amia ai le soifua o le tama o le aiga. O le Aso Gafua o le vaiaso nei, a o asia e le faiaoga ma tama taaalo o le Toa Samoa ia Savaii, na fai ai se sauniga e faapai ai le saofai a le faiaoga a le Toa Samoa, le Susuga ia Matt Parish, i le suafa o le Mauatumua ma Pule o se mataialii. O lea foi sauniga na faapaiaina ai foi le nofo a le Oloipola o se suafa tulafale, le alii lea o Kelma Tuilagi, e fai ai ma le tulafale a Mauapule Matt Parish. O le Aso Gafua foi o le vaiaso nei na faia ai foi se sauniga e avatu ai le faaaloalo a le afioaga o Safotu i Savaii i le latou tama fanau iā Junior Paulo, le kapeteni o le Toa Samoa, i le suafa o le Pesetā Alo Tamalelagi, ae le i toe taliu le faigamalaga i le aso ananafi. I se tala lata mai le Faletupe Tutotonu o Samoa mo masina e fa o le tausaga e faagata atu i le masina o Setema 2002, ua faamaonia ai le le maua ai lea o se seleni e 16.3 miliona tālā e fesoasoani i le faagaoioiga o le Malo o Samoa. O le le maua ai o lea seleni ona ua matua siitia ia le tupe e tusa lea ma le 44.4 miliona tālā na faaaluina i le i le tau masani o le faagaoioia o le tamaoaiga o Samoa pe a faatusa i le taimi lava lea e tasi ia Setema o le 2001. Ma le isi o le siitia i luga i se fuainumera e 37.2 miliona tālā o le tau e aumai ai nisi o masini mo galuega fai e saili mai ai tupe mo le atunuu. Mo lea foi lava piliota o lo o faamauina ai se tupe totoe e faaauau ai ona faataunuu galuega fai a le Malo i le 25.5 miliona tālā mo le piliota lava lenei e faauma ia Setema 2002 na aoina ai e Samoa le seleni e 184.8 miliona tālā, ae i le taimi foi lava lea na faaaluina ai e Samoa le seleni e 159.4 miliona tālā, totoe ai le paleni e 25.5 miliona tālā. Ua faamaonia mai ai foi le siitia o tupe maua mai lafoga i lea piliota i le 154.4 miliona tālā, o se siitaga e 25.5%. Ua faamauina foi le siitia o seleni aumai tatou paaga i le 18.3% i lea lava piliota e tasi pe 55.4% ua paū maualalo ai pe a faatusa ia Setema o le 2021. O le tatou tala faaiu ua faamaonia mai e se matai Samoa, Tumanuvao e Vile Falefatu, o le a asia mai Samoa e se tama taalo tautaua i le taaloga o le basketball i Amerika, le alii lea o Shaquille O'Neal, i le taimi o le taaloga a le Samoa Games i le 2023. O se taimi e le i mamao atu na malaga ai Tumanuvao e asia le alii taalo iā Shaquille O'Neal i lona aiga i le Setete o Atlanta i Amerika. A o i ai i Amerika sa ia valaauina ai Shaquille O'Neal mo nei taaloga i Samoa, ma o le a maua ai le avanoa o lenei tama taalo tautaua o le taaloga basketball e faia ai ni aoaoga faataaloga faasamasamanoa basketball ma nisi o tupulaga o lo o fotuai mai i le taaloga ma tama taaalo a Samoa i lea taaloga. A o i ai Tumanuvao i Amerika sa faameaalofa ai e lenei foi tamalii o le atunuu ia le tootoo o le fue ma le ulafala i lea alii taalo tautaua o Shaquille O'Neal. O nai tala na ua mafai ona tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei taeao. Faafetai faatasi mai, manuia fuafuaga a le atunuu i lenei foi aso. Malo a Tanoa, ia ou te manatu lea ua tatou oo mai i siui o le tatou mafutaga foi ma tama ma tina matua lenei aso. Ae o le mea lea e te fia fesili atu lava ua fai atu e nuu se i toe tu mai se i ou fesili atu lava. Le a le tulaga lea o le 18% ma le 15% ua pau ai ia tupe, tupe ia? O tupe maua ia ma tupe e faaalu foi ia le tatou atunuu mo le fa mo le fa e fa masina o le tausaga lea na tea atu nei 2022. O lona uiga la o Setema, Iulai, o Iuni ma Me, o tausaga na aua e a foi e tolu ia e tolu ia ia foi ia kuata foi lele o le tausaga i faaletupe. Ia o lona uiga la o le o le o le fa la ia fa la masina lea, ia o le masina o Setema, ia o le masina o Iulai, o le masina o Iuni, ia ma le masina o ai foi o Me. O masina na e fa lea ou te talanoa atu ai, ia pei ona avatu i le taeao nei, ia aua e fa masina o le tausaga faaletupe, ia lea la ua avatu ia faamaumauga foi lele o masina e fa, ia o le tausaga na se i mavae atu nei faagata atu i le masina lea o le masina lea o Setema 2022, pei la o le taumafai lena e a foi e faamalamalama atu tupe maua a le tatou atunuu ia i le fa masina, i le fa masina o manatua le masina muamua o Ianuari, Fepuari, Mati, Apelila. O le kuata lona lua ia o Me, Iuni, Iulai, Kuso, Setema. Ia o le ae le i maua mai la le ia le ia le faaiuga o le o le last quarter. Ia lea la i ai ia ai foi ia Oketopa, Novema, Tesema. E i le o le o le o le o le faitauga lena o tulaga foi lea tau tupe ia e faamalamalamaina lava i totonu o le tatou atunuu i lea vaitaimi ia ma lea vaitaimi. Ia aemaise lava ia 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 le tupe foi lele e e tatau lava ona mulimulitaia pea e le Faletupe Tutotonu o Samoa ia faamaumauga nei, ina ia mafai ai ona faatonutonu o le tupe lea e alu e faatau ai oloa a le tatou atunuu, ia o le tupe lea foi lele e a foi na maua mai ai. Ia pei la o tulaga lena lea sa faitauina atu i le taeao lenei pei ona tuu maia foi lele e le le Central Bank o le tatou atunuu a Toleafoa. Malo. Ia, o le ala lena o fesili atu ia malamalama le atunuu, tele lava le faaletonu la ua i ai, 18%, pau mai lalo, pau mai lalo 15%. Ia, o le mea lena e tatau, ia aoga foi le tatou talatalanoa, atonu ua fina le fagufagu pea le ao o le tatou Malo, ia, tuutuu mai lona agaga i le soli faavae, soli tulafono lea e i ai le tatou Malo i le taimi lenei. E, o se fautuaga lava fina lea a talatalanoa, po o fea e alu ai le tatou talanoaga, afai e soli faavae, soli tulafono, ia, e tatau lava ona i ai se isi e musumusu ai le agaga o le Atua, ia alofa ia. Ua lava ia lena soli faavae, soli tulafono, mai ia faalelei e toe fai le palota, e toe faasao le atunuu. Ia, Uu, ua matua, faamolemole. Malo, moni faafetai tele i lau Afioga i le ataata o le Tisa, tusa ma tatou tala fou o lenei taeao. Ua logo faatuituila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, a o e saunoa aua le momoli mai o tala i mea o tupu o le a tupu, tau tutupu mai Samoa. Ia nei agalelei le Atua, maua pea le soifua maloloina, malosi aua le faataunuuina o tiute ma faiva pei ona totofi ai lau Afioga i le ataata o le Tisa, tautuaina le atunuu ua le gata i Samoa, ia a o tafaefia i le kelope o oo atu i ai le malosi o le auaunaga a le tatou leitio. Foi le manuia foi lenei aso i fuafuaga fai, tatou toe feiloai foi i polokalame i le aso a taeao. Ia avatu le avanoa pe i se isi mea e toe fia saunoa i ai, ia ma e faasoifua mai i le mamalu o le atunuu, tatou taumavae ai mo lenei taimi. Ia, ua lelei, faafetai lava Aunuu mo le avanoa. Ia, avatu foi lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai ona o le tatou fesootaiga foi ma le mafutaga i lenei taeao, ia aemaise foi le faatalatalanoaga foi lele e faapupula atili ai ia nisi foi o mataupu o lo o tulai mai totonu o le tatou atunuu, ia i le amataga o lenei tausaga, alo foi lo tatou sa ia ma le tatou faigamalaga. Ia, ae o lenei taimi, momoli tele atu lava le faafetai i nai o tatou matua matutua mo le tapuaiga i lenei foi taeao faagasolo le polokalame, ia e le gata i lea o tupu ma tamalii, faletua ma tausi, saoao, ia aemaise le malosi o le tatou nuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia faapena ona faamanuia atu le Atua i fuafuaga uma a le tatou atunuu, ia se i toe aulia foi ia le aso a taeao. Momoli atu foi le faafetai ia i latou o lo o faatasi mai ma auai mai i luga o upega tafailagi i le YouTube ma le api o Foliga. Faamalo atu i lenei foi taeao. O sa matou auaunaga lena mai Samoa nei i lenei taeao, alofagia e le Atua le tatou atunuu pulepule tetele, ia ia avatu lo outou soifua tatou feiloai ai foi i le lagi e mama ma le soifua maua i le aso a taeao. Se upu foi lea tautamalii ua uiga atu foi a o faagasolo le polokalame, ia lafo i nuu le aiga. Ia o lenei aso o Toleafoa ma Nuu, ia ma le susuga ia Mike, ia manuia foi fuafuaga o lenei aso, ia tatou feiloai ai foi i le taeao aena i le soifua lelei, ia mai lo tatou Atua soifua. Ae ia faamanuia tele lava lenei aso ae Nuu ma Toleafoa ma le susuga ia Mike, feiloai ia taeao, faasoifua ia. Malo, faafetai Atanoa, ia manuia foi lenei aso faasoifua ia. Ia o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Ataata Noa le Tesa ina ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 10. Tatou faasilasilaga, ia manatua foi i le tatou kamota, tatou kamota lauiloa, kamota numera 1 i le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Mau, ia pe a Moananu, pe a tau fuafua sou fale, sou maota, a o se laoa foi, ia, valaau mai i le tatou telefoni, aua foi ia se faamama avega mai le afioga mai le tatou kamota. Gata foi lea, tele le fesoasoani e na te tusia foi, tusi foi e maua foi le poto ma le agavaa a le faletua na te tusiina ai le ata o lou fale, ia a o faasauni sou fale e fai, maua i se tautaugofie. Aemaise foi o galuega i fale o i laoa o i maota o faafeagaiga, ia po o le falesa foi faateleina, ia po o le fausia o se malumalu fou, aua tapuaiga a le atunuu i le Atua, valaau mai le tatou kamuta i le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu i le 04 11 8 4 2 04 11. 842 mo nisi faamatalaga. Aemaise foi pe a sauni sau malaga i Samoa, ia fia maua se faletalimalo e te alaala ma papaaao ai, ia maua le tatou fale taugofie e tu lava i le taulaga, 5 lava minute e te laalaa ifo ai, ia e taunuu lelei i luma o le uati. Valaau mai lea i se tau taugofie, 3 potu moe faameafale uma, ia fale tasi, ia valaau mai i tatou telefoni o le 046 158 547, 046 158 547 te valaau mai ai, ia pe afai sauni sau malaga i Samoa, ia a o lo o faa lo o fia maua se se faletalimalo, ia e te alaala ma papaaao i ai. Faletalimalo lava le tatou polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Valaau mai lau telefoni pe a fia manaomia se fesoasoani. Malu o le atunuu. Le faasao atu numera Tupai o le 0404 118 402. Ia, na faafofoga mai, aemaise foi pe a fuafua sou fale, sou maota po o se laoa e tau faatau, ia, ae te manaomia se tagata tele sona sona atamai na te siakiina uma lou fale, ia pe talafeagai mo oe lea fale, le foi pe maua ai se tau taugofie pe a tele ni mea e faaletonu. Ia, aua o le taimi lava e faatau ai le fale, faigata foi ona toe fai i ai se isi fuafuaga ina ua uma ona saini pepa, tulaga faapena, pei ona silafia e le mamalu o le atunuu o e ua faatauina o latou fale faatau. Ia, ae talitonu Samoa, o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Fai foi ua faaletonu foi se gagana, fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ae momoli le faafetai tele i le mafuta mai luga o le api o foliga faapea le YouTube, tai tofu faasoaai faaaloalo, tai mo faamanuiaga ma le tapuaiga, aemaise le mafuta mai totonu o falefaigaluega i luga o le alatele so o se mea, aemaise o tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, ia faafetai le tapuai mai, tau ia ina ia agalelei le Atua, manuia lenei aso i ona fuafuaga uma o totoe, tatou toe feiloai taeao, ia ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. It's.